Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Danki mi Dios, brevemente ki Señor, oh Dios. Bendicionado ta, Señor, oh Dios, de mente quitado, oh Dios. 30 de abril, Señor, oh Dios. Aleluya, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa e dia djawe, Señor. Danki pa mi bida, bida di mi kasá, oh Dios, mi kas, nos yunan, nos nietonan, Señor, oh Dios. Ministerio mi ta bendishoná, oh Dios, tur nos rumannan spiritual, Señor, oh Dios. Tata, danki pa kada un kas ku a habri nan den mente aki, Señor. Pa tantu ku nos den bo presensia, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, den mente aki, Señor, oh Dios, 30 di aprel. Djarason, Señor, oh Dios. Danki, Tata, 2025. Tata, nos a kaba luna di aprel, we, Señor, oh Dios, ku abo nos dilanti tabata bendishoná, Dios. Tabata bendishoná, Señor, oh Dios, awor nos e drenta e luna di mei, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios. Papa, guia nos, guia nos ser kerí, nos yunan, nos nietonan, Señor, oh Dios. E kaminda, Señor, oh Dios, e kaminda di abo, kaminda bo ke pa nos ta, Señor, oh Dios. Danki, Tata, pa e momento aki, Señor, oh Dios, tabata bo tabata Dios, bo ta e Dios tremendo. Bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob, bo ta Alfa i Omega, Señor, oh Dios, danki Tata. Danki, Señor, oh Dios, e boluntat di abo ka kontinuá den nòmber, e nòmber di bo tur nòmber ku ta e nòmber di e Mesias, Señor, oh Dios, di gloria, aleluya. Danki, mi Señor, oh Dios, bo poder ta tremendo, bo boluntat ta tremendo, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, aleluya. Danki, oh Dios, pa tur sanashon ku tin ku tuma lugá de dia djawe. Danki, oh Dios, ku nos por proklamá riba e sanger, Señor, oh Dios. E sanger ka purifiká, e sanger ka limpia nos di tur kos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa palabra di nos testimonionan, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Tata den mente ki Tata ku ta bo ta Dios Alfa i Omega, bo ta Dios Todopoderoso, bo ta Dios Tata ku aminda kaminda no tin kaminda bo a traha un kaminda den nos bida Señor o Dios. Danki pa nos yunan, nos nietonan di e dia djawe Señor o Dios tambe ku ta bendishoná ku bo palabra Señor o Dios a yega Señor kaminda manden un por a yega den e nomber di Cristo Jesus aleluya. Sí, mi Señor, oh Dios, Tata danki, Señor, oh Dios, pa bo palabra, Señor, oh Dios. Tur kos awe ta den bo man. E último dia di aprel, Señor, oh Dios, ku nos a kana den henter e luna, den bo sombra, Señor, oh Dios. I a ser protehá, Señor, danki, Tata. Danki ku bo protehá nos henter e luna, Señor, di aprel, Señor. Pa protehá nos bida, nos kas, nos yunan, nos ruman, nos ser kerida, henter famia, Señor, o Dios, pasobra siña nos si ta bo dilanti, dilanti bo trono. O, o Tata, pa tur kos, tur kos sosodé den bo boluntat, no di nos, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan. Dios bendishoná mi ruman tur den mente ki. Aleluya. Un dia tremendo, un dia ku Dios. Un dia, un dia, un dia, último dia di aprel. Nos ta bai nada Dios bendishoná bo den mente ki. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Gloria na Dios, Tata. Bendishoná bo ta, oh Dios, sí. Gloria, aleluya. Oh, sí, Señor. Sí, sí, sí. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Mi hermano, gracias, ¿no? Aleluya. Sí, mi Dios, aleluya. Gloria a Dios. Senaida, Dios bendicionado de mente aquí, Senaida. Gloria a Dios. Aleluya. Dios bendicionado bo tambe, Carlin. Carlin, bo tambe ta bendicionado de dia llave. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente aquí, Señor, oh Dios, di gloria, aleluya. Tata, den mente aquí, Señor, oh Dios, nos ta bini ku Senaida dilanti bo trono, Señor, oh Dios, di gloria den mente aquí. Danki, Tata, oh Dios, pa nos por bini ku nos ruman Senaida, oh Dios, e lastu dia di luna, 30 di aprel, Señor, oh Dios, e luna di aprel tremendo ta Senaida. Bendishoná bo ta Senaida de dia djawe, oh Dios di gloria, Tata, danki pa ruman Senaida. Danki, Señor, oh Dios, ku Senaida, oh Dios, a perseverá, Señor, oh Dios, Tata. Danki pa bo angelnan ku a kampaná henter, henter e luna aki, oh Dios, ku Senaida sai. I a komprendé, Señor, oh Dios, ku tabata e fuente, Tata, ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos, ku tabata kabesante di tur kos, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná Senaida ta den mente aki, Tata, oh Dios, ku ta bini abo tur honor i ku ta bini abo tur honor i gloria, no pa su so, Señor, oh Dios, pa su kas, pa su yunan, Señor, oh Dios, pa su nietonan, Señor, oh Dios. Tata, pa e palabra ku a bira bibu den su bida, Señor, oh Dios, Tata, pa e pa e desishon ku el a tuma, oh Dios, di bin sirbi bo, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ku den mainta aki Senaida huntu ku nos tambe, Señor, oh Dios, dilanti bo trono, oh Dios di gloria. Nos ta yama bo danki, Tata, oh Dios, den momento ki Senaida ta kita bo danki, Tata, pa tur kos. I nos ministerio mi ta bendishoná di un akuerdo, Señor, oh Dios, ta bini yama bo danki. Danki, Tata, oh Dios, pa bida di Senaida den mainta aki. Danki pa bida di su yunan, su nietunan, su trabou, su kas, Señor, oh Dios, Tata. Danki ku el a su kas disponibel, oh Dios, den mainta aki bo palabra por yega, oh Dios. Kaminda mam di e no por a yega den su kas, Señor, oh Dios, i kambia lokualnan ku tin ku kambia, transformá lokualnan ku tin ku transformá, oh Dios di gloria. Danki, Tata, oh Dios, bo Spiritu Santu na e momento aki, oh Dios, huntu ku nos ku Zenaida den Zenaida su kas, Señor, oh Dios, ministrando riba Zenaida su bida, Señor, oh Dios, unda ku e ta na su trabou, onderweg bai trabou, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, bo palabra posishoná den su kas, den den Huntu ku ne kaba, Señor, o Dios, Tata, na e momentu ku e shelu ta abrí, laga Zenaida, o Dios, ta sende orashon awor aki, o Dios, pa bo palabra por yega un kaminda, kaminda, o Dios, tur kos tin ku ser transformá den e nòmber di Yeshua Mashiach. Señor, bo danki, Tata, ku den mainta aki, o Dios, bo palabra, bo palabra a posishoná un un sistema tremendo den su bida. Danki, o Dios, pa guia di bo Spiritu Santu den mainta aki den kas di Zenaida. Riba bida su yunan, riba bida su nietunan, o Dios, bo boluntat ku ta kontinuando, Señor, o Dios. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta yama bo danki, o Dios, pa sabiduria, konosementu den mente ku den bida Zenaida. Tata, nos ta yama bo danki, o Dios, profundidat di bo palabra den su bida. Nos ta yama bo danki, o Dios, Tata, o misterionan di bo evangelio. Tata, danki, o Dios, pa un guia spiritual den e dia djawe. Danki pa e pas, o Dios, e pas. i, oh Dios, e trankilidat ku el a haña den su kurason, den su mente. Danki pa e hende ku ta, oh Dios, ku bo a kambi'é. Tur dia bo ta kambi'é diariamente, oh Dios, kos nobo ta bini den su bida. Bendishoná e ta awe, Señor, oh Dios, ora yega su trabou, Señor, oh Dios, Tata, un hende nobo tur dia ta mas nobo, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, ku tur hende ku papia ku ne ta risibí bendishon ku ta sali for su bida. Danki pa su yu ku su nietonan, unda ku nan yega, Señor, nan tambe ta ser protehá dor di angel poderosonan ku ta e angelnan di abo, Jehová, e angelnan, oh Dios, di abo, den e nòmber di Cristo Jesus. Nos yama bo danki, oh Dios, bo poder den mainta aki den bida di Zenaida. Zenaida, bo tin un dia awe tremendo, un dia ku den un dia ku Dios lo tin un un relashon íntimo ku bo. Un dia, oh Dios, ku bo lo ku bo lo lo ku bo lo tin bendishon pa e otronan. Tata, danki, oh Dios, ku bo laga Zenaida sa ki importante ta pa kuminsá maintanan ku abo, Señor, oh Dios, pa bo gloria por manifestá den su bida i por kana riba e kaminda, Señor, oh Dios, e kaminda di yega mas serka na bo, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, bo ta cubri bao di e precioso sanger di Jesus, di bo yunan como nietunan, bo angelnan lo campa nan rond di nan, oh Dios, unda cu nan yega nan lo tin exito y prosperidad. Danki, oh Dios, den mainta ki nos ta bin cu Radisson Ramazan den bo dilanti bo, Señor. Danki pa bida, oh Dios, di Radisson Ramazan, Señor, oh Dios, den mainta ki 30 di april, Radisson Ramazan tamba bintu cu nos, Tata, pa na bo tur honor y gloria, pa engrandece bo nomber, pasobra bo ta un Dios Alfa y Omega, ta bo ta Dios doño di tur cos, y y Radisson Ramazan a bini, Señor, oh Dios, pa yama bo danki pa tur cos, danki pa tur cos cu ta di bo, Señor, oh Dios, y nos conhuntamente ta yama bo danki pa bidi Radisson, Señor, oh Dios. Danki pa su ser kerinan, su kas, su trabou, Señor, oh Dios, danki pa e dia djawe, tur lokual di abo ku tin ku sosode den bida di Radisson awe. Bendishoná ta Radisson den mainta ki Tata, oh Dios, ku a bini huntu ku nos, Tata, tambe pa eksperensiá mas sabiduria, mas konosementu di abo. Bendishoná e ta, Señor, oh Dios, ku abo lo revelá bo mes na e momentu ki mas i mas profundo den su bida. Tata, pa konosé, oh Dios, ku ta ki importante ta, oh Dios, pa e sa ki importante ta pa kuminsá e dia, e dia ku abo, Dios, abo tene na timon, Dios. Danki, Tata, ku Radisson den mainta ki lo konosé bo mas djaserka i bo palabra lo bira bibu den dje i algo nobo lo sosodé den e djawe. Lo tin un lo bo tin un dia bendishoná, Radisson, den nòmber di Cristo Jesus nos ta bin ku Henry i Senia. Tata, bendishoná ta Henry i Senia den mainta ki tambe ku Henry tambe a lanta, Tata, o Dios, Tata, bin den bo presensia huntu ku nos, Tata, pasobra Henry, Henry i Senia tambe a komprendé, Tata, ku ta abo ta e source, abo ta e fuente di bèrdat, ku ta abo ta doño di tur kos. I hende i sende tin ku bin mainta pa yama bo danki, o Dios, pa tur lokual ku ta di bo, ku tin ku sosode den su bida awe. Bendishoná ta Herman, Henry, Henry, bendishoná ta Henry i sende, Señor, den mainta ki tata e 30 di aprel aki, o Dios, ku el a bin sera su luna di aprel pa habri e luna di mei. Bendishoná den bo presensia. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, den mainta ki Tata, algo nobo lo sosode den bida di hende, Señor, oh Dios, Tata, ke lo bin yama bo danki pa tur kos, i nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, ta yama bo danki pa bida di Henry Senia. Danki, Tata, oh Dios, pa e komunion ke lo tin ku bo awe, Señor. Danki, oh Dios, pa su yunan, su ser kerido, su kas, oh Dios, su trabou, tur kos di abo ku ta ku tin sosten su bida awe. Bendishoná ta Henry Senia den mainta ki Tata, ku algo nobo lo bin den su kaminda, Señor, oh Dios, Tata. Pe poko no pe rekonosé, oh Dios, ki importante ta pa kuminsá menta ku bo, ki importante ta pa ta bendishoná tu menta den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, Tata, bo palabra, bo palabra ta tremendo. Bo palabra ta bendishoná, Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, den mainta ki Tata, oh, algu nobo a sosodé den bida di Henry i Senia. Bendishoná e ta, Señor, oh Dios, Tata. Gui'é, Señor, oh Dios, Tata. P'e tin un dia tremendo, un komunion ku bo, Tata, i laga bo angelnan kampa na rònt dje i su ser kerínan, oh Dios, p'e tin un kaminda di éksito i prosperidat. Oh Tata, nos ta bin ku Carlin Torres bo dilanti. Bendishoná ta Carlin den mainta aki, Tata. Bendishoná Dios ta Carlin den mente ki ta tu Carlin a lanta oh Dios ta den bo presencia buscando bo cara mas y mas tur dia Señor oh Dios pasa mas y mas di bo Señor oh Dios pa ta den bo presencia pa su cas pa su yunan Señor oh Dios pa su ser keren tur cu ta rond dje Tata den e nomber di Cristo Jesus nos ta yama bo danki pa den mainta aki Señor oh Dios 30 di aprel lastu luna di aprel lastu dia di aprel Señor oh Dios di gloria cu Carlinda bin hunto cu nos Tata pa ensalsa bo nomber Señor oh Dios pasobra bo ta Dios todopoderoso ta bo ta Dios doño di tur cos ta bo ta e fuente oh Dios e fuente. fuente di bèrdat. Den e nòmber di Cristo Jesus, Tata, o bendishoná Carlinta, Señor, o Dios, den mente ki, Tata, ku a bini den bo presensia, yama bo danki pa tur kos, Señor, o Dios, Tata. Dan danki pa tur kos i na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, Tata, den nòmber di Yeshua Mashiach, nos ta yama bo danki den mente ki, o Dios, pasobra Carlinta huntu ku nos di Ministerio mi ta bendiciona como su rumannan spiritual den un acuerdo ta bini yama bo Tata danki pa bidi Carlin, danki pa Carlin su yunan, danki pa Carlin nietonan Señor, danki pa Carlin su casa, su ser kerinan, tur cos cu ta rond di dje, tur cos cu tin cu sosode den su bida awe Señor cu ta di bo Señor oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus danki pa tur cos Señor oh Dios y no ta hala Carlin mas serka huntu ku nos den bo presensia, dilanti bo trono, o Dios, pa bo bo keda ministrá e bèrdat den su bida, pa bo bo keda papia, o Dios, lokual nan ken konosé ainda, pa bo bo keda gui'é, o Dios, dun'é e zelo mas i mas pa bai resa bo palabra, lesa tur e skrituranan ku nos a bisa yera, Señor, o Dios, i pa bo para riba su pia mas i mas, Señor, i ta fuerte spiritual. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona ta Carlin Torres den e mente ki Tata hunto cu nos dilanti bo trono, o Dios, pa tur dia. Bo misericordia ta nobo tur dia, bo bo compasion ta nobo tur mainta, Señor. Bo tin algo nobo pa nos cada un y Carlin t'ey, Señor, o Dios, pasobra di hamber, di sed, na mas conocemento di bo. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, dun'e pasensia, Señor, o Dios, dun'e pasensia, dun'e, o Dios, Tata, hopi mas cos di bo, o Dios, Tata, e frutanan di bo Spiritu Santo cuminsa ministra den su bida, Tata, pa e por comprende y conoce bo mas miho, Señor, o Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, nos ta yama bo danki, o Dios, bo poder glorioso den su bida. Nos ta yama bo danki, o Dios, e caminda ke ta cana, o Dios, ta caminda pa yaga mas cerca di bo. Nos ta yama bo danki, o Dios, su stapnan ke ta dal, su stapnan ta riba piedra. E ta cana riba santu mas ke por ser hala aki ay ku hola. E ta cana riba piedra, o Dios, pa e palabra, o Dios, bira stabil den su bida. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, den momento ki, o Dios, bo Spiritu Santu den su cas ta ministrando, Señor, ke shelo abri, ku ke por, ke por ora, ke por sigui, ke por ten su oracion, Señor, o Dios, i papia locualnan ku tin ku sosode, o Dios, pa bo ministra, ministra den su curason. Ministra den su bida, ministra den su necesidad, caminda hende un por a yega, oh Dios, abo tin cu yega nan, transforma tu cos den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, nos ta yama bo danki pa bida di Carlin den mainta cu ta cos nobo den sosode, algo tremendo ta bin sosode den bida di Carlin, den nomber di Yeshua Mashiach, Carlin, bo ta parando firme, cos ta canando bon cu bo, keda bo para, keda bo para cu pasenshi, Dios. Pero Dios, den tempo apropiado di Dios, algo nobo sosdetá den e nomber di Cristo Jesús, oh Dios di gloria. Bendicioná ta cada den Torres, su yunan, su nietonan, Señor, oh Dios, tur ta cubrí bo dje sanger, Señor, oh Dios, pasobra Carlin ta turmenta cu nos, Señor, oh Dios, Tata, el a bira un costumber, pasobra e sa cu ta bo ta e fuente, e sa cu ta bo ta e bron, e sa cu ta cerca bo, e tin cu biba algo nobo sosdé den e mainta aki, oh Dios di gloria, Señor, bo danki, oh Dios, pa e cosnan tremendo awe. Den bida di Kalin, pasobra Kalin sa, o Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios ku tin ku kuminsamentu ku Nehemia butanki pa tur kos ku ta di bo, p'e tin un dia bendishoná, pa su yunan tin un dia bendishoná, pa su nietunan tin un éksito i prosperidat den nan kaminda. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, kada un palabra, kada un lenga, kada un pensamentu maldat ku ta bini nos direkshon, kada un kada un palabra ku no ta klòp, Den e nòmber di Cristo Hesus, nan a ser kondená kaba pasobra Carlin ta huntu ku su rumannan den e presensia di Dios tur dia i Tata den e presensia di Abba den un akuerdo di bo no ta permití nada nada kontra di bo yega serka nos ta p'esei Carlin ta kubrí bo dje sanger di Cristo. Bo yunan tur, o Dios, bo yunan tur, Carlin, o Dios, ta angelnan di Dios ta kampa na rond di nan. Nan lo tin tremendo, nan lo tin éxito den tur lokual ku nan hasi den e nòmber di Cristo Hesus. Carlin, bo tin un dia awe. Hopi sabiduria i konosementu. E sanger, o Dios, e sanger di Yeshua Mashiach a ser derama na tera di Kalvario na direkshon di bo kas. Bo milager ta na kaminda, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, pa komprondementu spiritual, pa kosnan nobo ku bo ta tresiendo den bida di kada lingua, o Dios, ken ta komprondé. Pero, Tata, pa siña nos, o Dios, i ta un tukuné, o Dios, pa guia, pa ta un destiny helper den su kaminda. Kada un kos ken komprondé, ta danki ku bo dun'é e porta habri liber ke por tuma kontakto ku nos, Señor, o Dios, i pa nos por guia i dun'é mas siempre sabiduria ku e sabiduria divino ku ta bin di abo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Nos yama bo danki, o Dios, pa Iris Orman. Bendishoná ta Iris Orman den mente ki Tata. Bendishoná ta Iris Orman den mente ki Tata, o Dios. Bo boluntat den su bida den mainta ki, o Dios di gloria, keda lanta guia dor di bo Spiritu Santu pa algu nobo sosode. Bendiciona ta Iris Orman den mainta ki ta, o Dios, ta cos tremendo. No ta nada di hende, pero ta bo boluntat ta continua. Ta algu di bo ta continua den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku ta abo, o Dios, ta forma tur kos. Danki, o Señor Dios, ku ta abo ta guia Iris. Danki, o Dios, ku Iris ta su mes, o Dios, a su mes disponibel, o Dios, pa bo, pa bo mandamentunan, bo statutonan posishoná den su bida i kambia tur lokualnan ku tin ku ser kambiá, pasobra Iris ke, Iris tin hamber i set na mas i mas di abo. O Dios, poderoso bo ta. Poderoso bo ta, o Dios, den mente ke den bida di Iris Orman, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Iris sa ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata e prioritat di tur mahinta, Señor, o Dios, den bida di Iris, ku abo bini, bo bini, o Dios, bida di Iris pa kambia tur kos den nomber di Cristo, o Dios. Iris ta bini abo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pero no pa so. E ta bini abo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pa su yunan, su ser kerinan, o Dios, tatas, o Dios di gloria, su nietonan, su bisanietonan, tur ku ta rond di dje su kas, Señor, o Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, Iris bendishoná bo ta, o Dios, i den mente ki tata su bo palabra a posishoná den su kas, den su bida kaba. Danki, o Dios, danki, o Dios, ku Iris ta bin yama bo. Danki pa tur kos. I nos komo su rumannan den spiritu, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo yama bo, Tata, danki pa bida di Iris. Danki, o Dios, pa Iris Orman su bida, su bida di su yunan, su nietunan, su bisanietunan, su famia Orman kompleto, su kas, trabou ku tur kos di su yu ku su nietunan ku nan skol ku tin éksito i prosperidat, pasobra Iris ta den bo presensia. Iris te porta, Señor, o Dios, den tur famia mester tin un dilanti Dios, te ora e famia kompleto kombertí manera buk di Joshua 24 ta bisa. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, den momento ki nos yama bo, danki Tata ku Iris ta huntu ku nos. Danki pa tur kos, oh Dios, danki pa tur kos ku tin ku sosode den su bida awe. Tata, nos hal'é huntu ku nos mas i mas dilanti bo trono, Señor, oh Dios, kaminda ta huntu ku nos den un grupo di un akuerdo, Señor, oh Dios, pa bo ministrá den su bida. Ministrá, oh Dios, konosementu i konosementu i sabiduria, oh Dios, lokualnan ku e no sa, lokualnan ku e no komprondé na e momentu ki, oh Dios, bo palabra bira bibu den su bida. Ta den momentu ki, oh Dios, riba su kama, riba stul unda ku e ta den su kas, Tata, shelu ta abri, angelnan ta kuminsá bas, subi ba, subi ba, oh Dios, pa bo palabra, bo posishoná den su bida i pa algu nobo di bo por sosodé. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, den mainta ki, oh Dios, Iris, oh Dios, Iris ta bendishoná. E palabra di Iris a bira bibu den bo bida, den su bida. E palabra di Dios a bira bibu den Iris su bida. Tata, bo palabra, oh Dios, a habri tur porta, oh Dios, i sera esunnan ku tin ku sera. Bendishoná awor ku den trapi di Iris su kas, hangel ta subi bai kapital di ehérsito, parando dilanti su kas pa protehá su kas henter dia. Pasobra Iris a na bo tur honor i gloria. Iris a bin tuma hende, Iris sa, oh Dios, Ora lo kuminsá menta ku bo tata por ta bai su dilanti guia su dia p'e den e nòmber di Yeshua Masias. Awe Iris bo tin un dia bendishoná. Awe ta e boluntat di Dios ta kontinuá den bo bida den nòmber di Cristo Hesus Tata. Danki Señor o Dios. Danki o Dios ku bo laga Iris komprondé Señor o Dios ta ki importante ta mainta bo tin un dia bendishoná den presensia di Dios huntu ku un par di ruman ku ta den spiritu i bèrdat, Señor, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Tata, danki, o Dios, bo palabra ka bira bibu den bida di Iris. Danki pa e boluntat di abo den bida di Iris. Danki, o Dios, Tata, sabiduria, konosementu, profundidat di bo palabra. Tata, durante e selo den Iris, o Dios, pa Iris por resa e Beibel, o Dios, i komprondé hopi kos, Tata, pa kada un biaha ke bai kanta, o Dios, unda ke yega, Señor, o Dios, e kantikanan ta sali manera olo dushi. I yega dilanti bo trono, o Dios, i kada un pilar, nada, ni un muraya, nada robes no por para su dilanti. So kada un bia ku Iris kanta ta pasa, ta basta muraya abou pasobra ta bo gloria, ta bo gloria, o Dios, i ta bo alabansa ku bo adorashonnan. Pa kal palabranan ku sali di fuente limpi, fuente di bèrdat, den e nòmber di Cristo Hesus. Iris, awe bo tin un dia tremendo. Awe bo tin un dia ku Dios ta ministrá den bo bida. Awe bo tin un dia ku Dios ta bai mustra bo kon importante ta pa bo kuminsá bo dia kuné. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, Iris, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia bendishoná. Bo tin un dia ku Dios lo ta bo dilanti, guia bo, o Dios, den tur kaminda, tur kaminda ku bo yega, tur kaminda ku bo yega, Dios, Spiritu di Dios yega promé ku bo iris i ministrá i hasi bo kaminda mas fásil den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa bida di nos ruman Iris den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta nos ruman stimá. Aleluya. Gloria na Dios i Señor. Aleluya. Asina mes. Nòmber di Cristo Hesus, Dios sostema bo. Danki. Danki, Tata, ku tin manera abo. Danki, Tata, ku tabata kuminsá tur kos. Danki, Tata, ku tabata teserá tur kos. Hende no por hasi nada. Abo ta esun ku pas tur kos, Señor, o Dios. Kaminda hende no por a yega, abo a yega. Tabo a kuminsá orashonmentu ku nos. Tabo ta guia nos i tabo ta voorzien tur kos. Tabo ta sòri pa tur kos. Den nòmber di Cristo Hesus, Dios di gloria, bendishoná bo ta, Señor. Mm. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, sí, mi Dios. Bendishoná bo ta, Tata. Aleluya. Aleluya, sí, mi Señor. Gloria na Dios. Bendishoná Dios aki ta poderoso e ta. Aleluya. Ora ba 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 tata oh Dios. Oh Dios manera tur dia nos prioridat tata ta den bo presencia. Ta den bo presencia Señor dilanti bo trono confiando oh Dios den bo plannan y e tempo pa bo pa bo tin cu nos bida den e tempo ultimo tempo profetico Profétiko ku nos ta aki, o Dios, papia den nos bida. Tata, danki, o Dios, pa bo apòstelnan. Danki, o Dios, pa bo profetanan. Danki, o Dios, pa bo pastornan, Señor, o Dios. Tata, bendishoná bo ta, o Dios, ku ta bo forma tur kos. Danki pa bo ministerionan, Señor, Tata. Tata, danki, o Dios, pa kada momento, o Dios, ku nos a sigui ku ta robes. Ayer anochi of ayer anochi of antier, Señor, pa siña nos di bin tur mainta serka bo, pa siña nos di bin i pidi bo pordon pasobra nos no ser pordon pordoná. Pa siña nos, o Dios, di bin, o Dios, ku nos rumannan di un akuerdo. Bendishoná nos tur ta, o Dios, ministerio mi ta bendishoná tur e maintanan aki, nos tur konhuntamente den bo presensia, o Dios, Tata. Yuda nos pa nos sigui tur mainta, o Dios. Duna nos forsa, oh Dios, pa nos sigui bin tur beinta den bo presencia, pa nos bin grandece bo nomber, Tata. Pasobra tabata merece tur honor y gloria. Tur cos ta di bo, Señor, oh Dios. Guia nos pa nos ta tur mainta hunto, Señor, oh Dios. Tata, e no ta facil, pero Tata, laga bira parti di nos bida. Laga bira parti, oh Dios, pa bo boluntad sigui continua, oh Dios di gloria. Bendiciona bo, Tata, Tata, den mainta aki, Tata, besey, Tata. Dor di nos orashon hasí den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, e nòmber riba tur nòmber, e nòmber, o Dios, ku a trese salbashon den nos bida, e nòmber, o Dios, ku su sanger a purifiká nos, e nòmber, o Dios, ku unda ku nan benta e nòmber algu tin ku sosodé, e nòmber ku a trese salbashon, e nòmber, o Dios, ku a kambia nos bida, e nòmber ku a buta nos yunan kanda riba un bon kaminda, e nòmber, o Dios, ku a E nomber ku habri e portanan i sera esunnan ku tin ku sera. E nomber di otro nomber ta nos proklama e sanger. Ta e sanger, o Dios, ku a pinta nos direkshon. E sanger ku a ser derama fo'i ser di Kalvario. E sanger, o dor di su yaganan. E sanger ku a kore di su kustia, o Dios, ku su ku e awa, Señor, o Dios. E sanger ku a duna, ku a purifiká nos. E palabra ku a duna bida. Den nomber di Kristu Hesus, e danki pa e sanger ku a trese sanashon. E sanger ku a limpia nos. E sanger, oh Dios, ku tur kaminda ku a yega ta trese sanashon. Ta e sanger, oh Dios, ku nada no por para kontra e sanger, ku ta e sanger di e Mesias, e sanger di Yeshua. Aleluya, oh Dios di gloria. Bendishoná bo Tata, Tata den mainta ki Tata, oh Dios, Tata Selestial. Nos ta bini konhuntamente tur mainta, Señor, oh Dios, den un akuerdo. E dia djawe, Señor, o Dios, ta un dia 30 di aprel. Nos ta bini tur den un akuerdo yama bo danki, Señor, o Dios, p'e luna, p'e luna di aprel, Señor, o Dios. Danki p'e luna di aprel, Señor, o Dios, bo tabata huntu ku nos. Huntu ku nos bai, bo tabata huntu ku nos. Henter luna, Señor, o Dios, nos ta bin bo dilanti den bo presensia, Señor, o Dios. Henter luna bo tabata ku nos den e nòmber di Hesus, o Tata. Ta bo poder, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa salbashon di kada un, Señor, o Dios, ku a papia ku nos, ku a mira, Señor, o Dios. Ku ta bo boluntat ta kontinuá, Señor, o Dios. Danki Señor o Dios pa kada un Señor o Dios ku no a komprondé Señor o Dios pero tòg Señor o Dios na bo tempu apropiá pasobra e simia ser plantá Señor o Dios. Bendishoná Señor o Dios Tata nos ta bin ku Magali Miguel den mente ki Tata danki o Dios pa Magali Miguel den mente ki o Dios. Bendishoná ta Magali Miguel den mente ki Tata ku Magali a lanta Señor o Dios Tata guiá dor di bo Spiritu Santu Señor o Dios den e mente aki Señor o Dios Magali Miguel sa Señor o Dios ku tabata e fuente ku tabata e bron i ta serka bo tin ku bini o Dios pa na bo tur honor i gloria pasobra Tata bendishoná lo Magali lo tawe e ku su yunan ku su kas kompleto pasobra El a bin den bo presensia i na bo tur honor i gloria i deklará ku ta bo ta e prioridat di su bida. Tur dia mainta Tata pasobra el a kuminsá mira bo obranan, el a kuminsá mira kambio den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Nos ta yama bo danki, o Dios, Magali Miguel den mainta ki huntu ku nos, Tata, bo boluntat ku tin ku kontinuá den su bida. Algu nobo di abo ku tin ku kontinuá su bida den e nòmber di Kristu Hesus. El a bini abo tur honor i gloria, pasobra e sa, Señor, o Dios, huntu ku su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná nos tur den un akuerdo mainta. Algu nobo tin ku sosodé, nada un poke ta meskos, o Dios di gloria. Bendishoná Magali Miguel ta, o Dios, ku ta bini huntu ku nos awor ku yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente komo su ruman den un akuerdo yama bo Tata danki. Danki pa bini Magali Miguel, danki pa su yunan, danki pa su kas, danki pa su ser kerí, danki o Dios pa su trabou, danki pa su obranan, danki pa e plannan di abo den su bida, danki pa awe Señor o Dios tur lokual ku sosode den su bida ta di abo, danki Tata o Dios e kaminda ku bo tin ku ne pe kana Señor o Dios pe tambe ta kana riba pieda, ken ta kana riba santu mas ku holi laman pa ku e ibe paki paya, El a kuminsá kana riba piedra, Señor, o Dios, pasobra e perseveransia ki tin tur meinta den fe di bini den bo presensia huntu ku nos, Tata. Nada un por keda meskos, algu tin ku kambia, mester tin diferensia. Bo por keda meskos mas Magali, mester kumi, mester tin diferensia den bo bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos ta yama bo danki, Tata, o Dios, ku te meinta ki Magali Miguel huntu ku nos dilanti bo trono. Tata, pa bo ministrá mas sabiduria, mas konosementu, mas kosnan, o Dios, ku ta guia bo den su bida, lokualnan ku e no sa, ta ta profundidat di bo palabra, misterionan di bo evangelio, o Dios di gloria, bendishoná Magali Miguel ta, o Dios, den momento ki e Spiritu Santu di abo den su kas, algu nobo tin ku sosodé, Señor, o Dios, Tata e shelu ta abri, Magali, unda ku bo ta? Na bo trabou, na bo kas, riba bo kama, unda ku bo ta, papia na Dios awoki, pasobra awor ki nos ta den un akuerdo, Spiritu Santu ta kaminda bo ta yama na un kandela, anto e shelu ta abri, ma anto Dios ta warda ki ora bo ta saka palabra for di bo boka, papia kuné pa bo ministrá den bo situashon, papia na Dios. Papia di Señor nan kosta ku bo ke pa kambia, kosta ku bo mes no por magal. Papia na Dios ta danki Señor, o Dios, den momento ki bo basi bo mes di ku magal es mes disponibel, o Dios, pa bo ministra den su bida, pa bo ministra, o Dios, kaminda hende por a papia ni yega, o Dios, abo ta yega nan awor aki i kambia lokual no ku tin ku ser kambiá den e nòmber di e Mesias, Yeshua Amashiah, o Dios, den nòmber di, den nòmber di bo tu nòmber, Señor, o Dios. Nada un por keda meskos pasobra Bo kurason ta kambiando poko poko. Den nòmber di Kristu Hesus, e kurason duru di piedra, Dios ta ministrando den dje pa sia di karni i e Spiritu Santu. Den nòmber di Kristu Hesus, aleluya, Señor, o Dios, Tata, danki, o Dios, pa den momento ki, o Dios, bo ta ministrando den su kas, Señor, o Dios, e angelnan di bo rònt su yunan ku su nietunan, su portanan, o Dios, unda ke yega, Señor, o Dios, e protekshon di bo ke ta kanando den e sombra di e Todopoderoso ku ta abo, Dios di gloria. Bendiciona Magali Miguel Tawe, Señor, oh Dios, Tata, ke lo comprende ki importante ta pa cuminsa meintanan den bo presencia, Señor, oh Dios, pa cuminsa meintanan, oh Dios, pa nan bo trono di gloria cu ta pasa so, cu ta pasa yunan su ser kerinan, oh Dios, pa algo nobo por sosode. Bendiciona Magali Miguel Ta, Señor, oh Dios, e meinta ki ta un meinta glorioso, ta un meinta, oh Dios, cu Magali permiti Dios sigui guia bo dia. Permiti Dios kana bo dilanti pa bo ta den su sombra. Manera Bijbel ta bisa, bo ta kana den sombra di Altísimo, di Todopoderoso, i bo protekshon ta bin di bou di su hala, hala di man drechi. Nòmber di Cristo Hesus di kaminda salbashon a bin, kaminda di Mashiach, Yeshua Mashiach ta sintá. Bendishoná bo ta awe, protehá bo di hala di Todopoderoso, abo ku bo yu ku bo gesinnan, bo kas kompleto tabata glorioso. Danki Tata, oh Dios den mente ki yo Tata Santo nos ta bin ku nos ruman Reina Petrocha, aleluya. Bendishoná bo ta Reina Petrochi henter e luna bo ta tantu ku nos Reina. Henter e luna bo tabata bendishoná. Awe ta 30 di aprel, lastu dia. Gloria na Dios Tata p'e perseveransia den fe di Mama Reina, o Dios, bendishoná ta Señor, o Dios. Esaki no ta nada ainda, esaki ta komienso, esaki ta introduccion, Reina. O ki ta nada mo para bo di ta den presencia di Dios tur menta. Gloria na Dios Tata p'e transformacion di mente. Gloria na Dios Tata p'e sabiduria spiritual. Es konosementu spiritual, o Dios, ku ta e ta lanta di Spiritu Santu ta guia e lant'é tur mainta den nòmber di Kristu Hesus, pasobra ke sa e krus ku e kaminda ke ta kana ke ta pasa yunan ku su nietunan, ku su bisanietunan, ku tur ku tin ku bin despues, ku ta e famia Freitas, ku de Patrochi, Petrochi, ku tur den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Danki Tata, o Dios, bo palabra ku ser ministrá dor di nos den bida di Reina, Señor, o Dios, dor di dje den su yunan ku su nietunan. Bendishoná ta Reina Petrochi den mainta ki Tata, o Dios, ku lokual no ku tin ku sosodé. Konta nada di hende, Señor, o Dios, ta bo Spiritu Santu, pasobra hende un por a yuda ku nada. Hende ta karni ku sanger, pero kaminda bo ta, Dios ta Spiritu. Ta e fe ku bo mester tin den lokual ku Dios ta hasi, anto e milagernan di Dios ta ken Dios ta. Anto bo mester konosé Dios, bo mester a eksperensiá Dios kaba pa bo sa ku ta Dios di e Dios mes. Pasobra Dios ta doño di tur kos. Bendishoná ta, o Dios, den mente ki Reina ta bin serka su rumannan spiritual. Ministerio mi ta bendishoná ku nos tur ta huntu den orashon den un akuerdo. Yama Tata danki pa bida di Reina. Danki pa Reina su yunan, danki pa familia de Freitas, danki pa su nietunan, su bisa, su, su bisanietonan ku ta na kamentu ei tur, oh Dios, ku ta pertenesé na na mama Reina, su rònt di dje, oh Dios, Tata, e kadena kompleto su tras den nòmber di Cristo Hesus, Tata. Su yunan, oh Dios, su nietonan, su bisanietonan ku ta biniendo, oh, tur kos, su kas, nan kas, nan negoshi, nan trabou, tur kos ta den bo man. Tur kos ta di bo, anto humildat di Mama Reina, oh Dios, ta bota ku tur kos tin éksito i prosperidat den dje. Bendishoná ta Mama Reina, oh Dios, Tata, e 30 di aprel aki, oh Dios, sometiendo ke ta bai den fe pasobra e sa ku e luna di mei aki ta un luna glorioso, e luna di mei aki, oh Dios, e kaminda ke ta kana ta un kaminda tremendo, un kaminda, oh Dios, kabo kaminda ta bo ta ministrá, un kaminda, oh Dios, tur kos ta bira poko poko mas spiritual. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, bendiciona Reina, Reina Petrochi ta den mente ki tata, oh Dios, di tremendo bo ta, di boluntad di Dios den bo bida, bo cas, bo casa ora ki Spiritu Santo te den shelu ta bri, Reina, bo sa caba, papia na Dios, papia kiko bo ke, papia di bo corazon, papia palabranan, pasobra tin locual cu bo papia ta den presencia di Dios awor aki, den nomber di Cristo Jesus, pasobra bo ta den un acuerdo. Nos tur tin bo den orashon awor aki den nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta pasobra den e kaminda di bo direkshon di bo kas di bo bida nada nada desigual no por bini pasobra nan a ser kondená masha tempu kaba. O Dios di gloria, danki Tata, o Dios p'e transformashon, danki o Dios p'e hende ku bo hasi reina, danki o Dios ku ta abo ta hasi tur kos, hende ku bo hasi nada. Bendishoná bo ta reina Petrochi den mente ku Tata ku e palabra di bo a bira bibu den mi di reina. Ku algu nobo a sosodé den e nòmber di Yeshua. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, den mainta ki Tata. Reina Petrochi, oh Dios, tambe, oh Dios, e ku su yunan tur, su yunan su negoshi, nan trabou, su nietunan, oh Dios, Tata, oh Dios, e bisanietunan tambe, spiritualnan te i kaba den nòmber di Cristo Jesus, Tata. Gloria na Dios. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ta bo palabra posicioná den nan cas, di e familia Petrochi, ki familia, familia da Freitas, oh Dios di gloria, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa perseverancia, danki bo palabra, bo ta ser ministrá awor ki den cas di Reina, Reina Petrochi, den nomber di Cristo Jesus. Nos ruman stimá, bo tin un dia bendicioná, nos ta bin cu nos ruman Mora, mevrouw Mora. Gloria na Dios Tata den mainta ki Tata, oh Dios poder. Danki Tata, oh Dios pa bo poder. Danki, oh Dios, ku ta bo ta doño di tur kos. Bendishoná te 30 di aprel aki mevrouw Mora bini huntu ku nos Tata. Pa sera su luna di aprel tambe bendishoná. Pa asina sera su luna di aprel Tata ku bo palabra bira bibu den dje. Den e nòmber di Kristu Hesus Tata danki o Dios mevrouw Mora sa ku tabata tata bo ta e fuente ku tabata doño di tur kos ku taba o Dios taba por taba tabatin ku haña tur honor i gloria danki Tata o Dios mevrouw Mora den mi hende ki Tata bina bo tur honor i gloria Señor o Dios pa bo poder bira bibu den su bida Pa algu nobo sosode den su bida, den su nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios, mevrouw mora hunto cu nos, Tata, ta yama bo danki pa tur cos, anto nos conhuntamente ta yama bo danki pa mevrouw mora su bida. Danki pa su cercarinan, su cas, su trabou, hunto cu mevrouw mora tin cu bai awe, o Dios, ta algu nobo di bo tin cu sosode. Bendiciona ta mevrouw mora den mente ki Tata cu Dios e boluntad ta di awe ta den su bida. Ke ta huntu ku nos den un akuerdo ku ministerio mi ta bendishoná dilanti bo trono, o Dios di gloria, pa bo palabra ser ministrá den su bida. Sabiduria i konosementu ku bo tin diariamente tur dia. Manera bo a bisa den buki Lamentashon tres, versíkulo 22 ku 23, Tata, tur bo miserikòrdia ku bo kompashon tur mainta di nobo. Ta p'esei mevrouw Mora ta bini, o Dios, pa sombra, anke tur kos ka pasa yero ku anteyer ta bini dilanti bo, pasobra mi sa ku Dios abo ta Dios di pordon, abo ta Dios doño di tur kos. Bendishoná mevrouw Mora ta den mente ki tata pa boluntat ta bira bèrdat den su bida. Bo Spiritu Santu ku ta den su kas, unda ke ta awor, den su trabou, den su outo, unda ke ta, pa instruí bo unda ke ta awor, ku e palabra ku ser ministrá ta un bèrdat, e palabra ku ta ministrá Dios. E shelu ta abrí pasobra no ta mi so. Nos ta diferente den un akuerdo den mesun ora. Anto manera Beibel ta duna siñansanan den un akuerdo, Spiritu Santu manera kandela. E shelu ta abrí awor i o Dios ministrá den bida di mi frou Mora. Ta laga bo palabra bira mas grandi den su bida. Laga kosnan di abo sosodé den nòmber di Yeshua Mashiach. Awe. Awe Dios ta bai laga bo sa mas kos. Awe Dios ta bai mustra bo e poder di dje den bo bida. Mil bendishoná bo ta pa bo sa ki importante ta pa kuminsá dia ku Dios, pa Dios bai bo dilanti, pa bo tin éksito i prosperidat den kaminda ku bo ta kana, pa bo tambe por kana manera nos den e sombra di e Todopoderoso. E protekshon ta bini dor di su halanan, e hala di man e brasa man drechi, kaminda salbashon a bini, kaminda Yeshua Mashiach, e nòmber di bo tur nòmber ta sintá. Bo ta bendishoná amor di mainta ki, o Dios, nos ta bin ku Mariana Pris. Bendishoná ta Mariana Pris de mainta ki tata, o Dios di gloria, 30 di aprel Mariana tambe sa, o Dios, ta lastu dia di luna, o Dios, laga mi yama bo danki, o Dios, laga mi duna bo tur honor i gloria pa tur lokual ku bo hasi den e luna di aprel, pero e luna di mei aki, Mariana, ban p'e. Bin hunto ku nos tur meinda pa bo konta Dios mas ta serka, pa bo tambe ta tuma parti di un ministerio ku ta bendishoná den un akuerdo, pa bo pa bo kana den kaminda glorioso, pa bo tin un kaminda di pa bo tin pa bo tin un plan, un hoop den bo bida. Bendishoná ta Mariana Fris de Meinta ki ta dor Dios kaminá pa tur honor di gloria no pa su so. El a bin pa su yu, pa su kas, su bida, su situashon, tur kos, o Dios ku ta di bo, el a bin trese nan serka bo, Señor, o Dios Tata, yama bo danki pa tur kos. I Tata, nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo. Nos sa, oh Dios, Mariana, bo ta welkom, bo ta welkom. Tata, danki pa su bida, oh Dios. Danki, oh Dios, pa su, pa e plannan di abo den su bida. Danki pa bo boluntat den su bida. Danki pa kosnan ku abo ta hasi den su bida. Bendishoná ta Mari, ta, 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 ta Mariana Prisdemente ki Tata, ku ta algu nobo di bo sosodé. E kaminda ku ta kana, oh Dios, ta pa kaminda pa transformashon, kaminda pa algu nobo yega, oh Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Mariana Prisdemente ki. Dios ke bisa bo, Dios, para firme pa Dios, para pa Dios ministra den bo bida, bin para pa Dios legumai tur e kosnan pasobra niun por yuda bo ku nada. Ke tu bai tur kos ta trese tropieso ku yen kos, pero awor yega e momento pa bo para pa Dios, pa bo mira bin kana den gloria, pa bo bo mira, oh Dios, ki importante ta pa bo ta ku Dios tur mehinta, pa bo por kuminsa un relashon ku Dios den bo kas. Gloria na Dios Tata den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, e mehinta aki. Tu mente tremendo, tu mente, oh Dios glorioso, tu mente, oh Dios, ku bo palabra ta prioridat den nos tur su bida. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, Tata, danki, Tata. Danki, Tata, ku tabata kambia tur kos. Danki, oh Dios, ku tin manera bo. Danki, oh Dios, pa kada un kas ku a risibí bo palabra den mente aki, oh Dios. Mariana tambe huntu ku nos, Mariana Pris den mente aki, oh Dios. Komo nos idioma, komo nos yu Kòrsou, Tata, nos ta para kuné pasobra tur situashon pelea. Pa bo bin komprendé ku ta tiemponan ta den nòmber di Cristo Hesus Tata kubrié, kubrié bai bo presioso sanger pe tambe lo dunta ku nos Tata bendishonado den nòmber di Cristo Hesus. O Dios di gloria 30 di aprel nos ta bin ku Pastor Luis Wout bendishoná bo ta Luis Wout o Dios di gloria henter luna. Luis Wout huntu ku nos tata, tata pasobra Luis Wout a perseverá. E sa, oh Dios, e luna di mei aki e ta bai p'e. E luna di mei aki, oh Dios, ta nos luna. E luna di mei aki, oh Dios di gloria, ta bo gloria ta manifestá den su kas, den su bida, den su bida matrimonial, den su yunan, den tur, den su ministerio, tur kaminda. Pasobra, Tata, awor ki ta hoogste tijd Bendiciona ta Luis Wout, Señor, oh Dios, den mi hinte ke Tata Luis Wout ta bintu ku nos, Tata, pa engrandece bo nomber. Abo tur honor i gloria, pasobra awe yega e momento, Señor, oh Dios, ke palabra tin ku bira mas bibu. Awe yega e momento, Tata, ora ku no tin tempu mas di perde, pasobra revelacion bini Dios ta papia ke ta serka di bini, anto nos kosnan tur mester ta na ordu. Den nomber di Cristo Jesus, Tata, bendiciona ta Luis Wout den mi hinte ki, Tata, kabina bo tur honor i gloria. Kabina bo trono di gloria, Señor, oh Dios, i lanta para i bisa bo Tata, Tanki, oh Dios, pa tur kos di aba awe. Pasobra Tata, abo ta e fuente, abo ta e abo ta e prioridat den su bida. Ta yama bo danki pa tur kos awe. Anto nos komo su rumannan, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, ta yama bo Tata, danki pa bida di Luis Wout. Danki pa Luis Wout su kas. Danki pa Luis Wout su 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 bida matrimonial. Danki pa bida di su kasá. Danki Tata, oh Dios, pa e pa e dia djawe. Danki, oh Dios, Tata, pa su yunan su kas. Danki pa su ministerio. Danki pa tur lokual di abo ku tin ku sosodé den bida di Luis Wout awe. Bendishoná ta Luis Wout, oh Dios, awe, oh Dios, ku bo palabra bira bibu den dje, den su bida. Bendishoná ta Luis Wout awe, oh Dios, Tata, ku e palabra, oh Dios, hay un kaminda, oh Dios, posishoná su mes den su bida, den su matrimonio, den tur kos, Señor, oh Dios. Tata, nos ta hala, hala Luis Wout mas serka ku nos dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Kaminda abo ta ministrá sabiduria, kaminda abo ta ministrá konosementu, Dios. Tata, danki, oh Dios, pa e profundidat ku tur dia bo tin algu nobo. Tur dia, tur mainta bo misericordia ta nobo, tur mainta bo compasión ta nobo, tur mainta, oh Dios, bo tin algo nobo, pasobra e prioridad di abo den nos bida ta bin den bo presencia tur mainta pa algo nobo sosode. Bendiciona bo ta Luis Wout den mente ki ta ku bo palabra bira bibu, ku tur cos ku tin ku sosode den bida di Luis Wout, ku su matrimonio, su cas, oh Dios, ta di abo, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e pas ku bo a trece. Danki, oh Dios, pa e harmonia di abo. Danki, oh Dios, ta bo Spiritu Santu ta kontrolá nan. O danki, o Dios, pasobra a yega tempu pa e ministerio di matrimonio ki tuma posishon den nòmber di Kristu Hesus. Tata, derramá bo sanger mas i mas i purifiká e kas, purifiká su kasá, su matrimonio, su bida. Derramá tur kos, Señor, pasobra, Tata, abo ta Dios. Abo ta Dios ku ta kambia tur kos, ku ta buta buta direkshon kaminda mester ta. Bendishoná bo ta Luis Wout awe na bo trabou, e nan ta warda bo. Kada un kos ku bo papia na bo trabou ta e evangelio. Unda ku bo yega, o danki, o Dios, p'e trabou di abo den bida di Luis. Unda ku el a yega, el a deklará ta kon grandi bo ta. El a duna bo tur honor i gloria. Kiko ku el a papia, el a papia over di e nòmber i otro nòmber, ku ta nòmber di e Mesias, ku ta Yeshua Mashiach. Aleluya, o Dios di gloria. Bo palabra, o Dios, ta tremendo. Bo palabra dirigí Luis un kaminda. Danki, o Dios, p'e testimonio. Mi ta para skibí Revelashon diesdos bin Revelashon diesdos, versíkulo 11 ta bisa, Dor di e sanger di e Lamchi i e palabra di testimonio, e mundu ku ta sigui bo tras lo kombertí pasobra e kambio, e transformashon di Dios den bo bida. Luis, tur dia tin ku tobla, tur lenga tin ku konfesá, pasobra hende no por hasié, karni ku sanger no por hasié, Dios, Alfa i Omega, por hasié. E Dios di Abraham, Isaac i Jacob, Luis, por a cambia tur cos. E poder di Dios den bo bida ta tremendo, Luis. Bendiciona bo ta bo dia trabao e. Onderweg bay trabao den bo cas, e paz cu Dios ta trece, tremendo bo ta den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona, Luis. Haleluya. Nos yama bo danki, Tata, oh Dios, pa e mente ki bo a mira me dani. Bendishoná Tata, oh Dios, Ruth Willem Medani, oh Dios, 30 di aprel, ultimo dia di aprel, danki Tata, oh Dios, pa perseverancia den e luna completo di aprel aki. Pa Ruth Willem Medani, danki, oh Dios, bo palabra, oh Dios, ka continua henter luna, oh Dios, ka trece paz y revelacion kel aña y tur cos, Señor, oh Dios, ke lo bo ta abo como prioridad henter e luna di aprel. Bendishoná ta, oh Dios, e perseveransia ke llega te fin di luna aprel i huntu ku nos Tata preparando pa drenta e luna di mei. Bendishoná ku Hesus na e timon. Gloria na Dios Tata, oh Dios, ku Rutmila komprendé ki importante ta pa ta tene un akuerdo di orashon tur mainta, oh Dios, ku di un fuente di bèrdat, un fuente ku ta wega tin pasobra esaki ta perseveransia, esaki ta disiplina, esaki tur mainta mesun ora. Anto e mesun kos pa tin un komunion íntimo. Anto pa bira parti di bo di bo bida henter tur meinta. Anke ku nos t'ei, bo ta bo ta e orashon bo a kustumá ñe kaba, e ta plantá. Nòmber di Cristo Hesus Tata, danki o Dios ku mi lo komprondé ku ta bo ta e fuente, ku ta un fuente di bèrdat, ku ta bo ta e bron, ku ta bo ta e source, ku ta bo ta prioridat o Dios den su kas, den su bida, den su bida matrimonial Señor o Dios, den kada un kos ku tin ku sosodé diariamente den su bida. Den e famia de la Cruz, Den e famia Medani ta e esun ku a perseverá tur meinta mesun ora ku nos, tur meinta den un akuerdo. E ta e porta, Señor, pasobra no tin mas porta den e famia ei ku e evangelio ta drenta den un akuerdo, den un grupo di un akuerdo, tur meinta mesun rumannan. Bendishoná e privilegio ku bo tin, Rutmira, di ta huntu ku nos ku ta tuma parti dje kurpa. Bo ta un dje esunnan ku a kuminsá bendishoná nos rumannan. Laga nos yama Dios danki pa bida Rutmila. Danki, o Dios Tata, ke ke ta pará komo e porta, Señor, o Dios, ke ta pará komo atalaya huntu ku nos na Jerusalèm. Tata ku ta mira enemigu djaleu, ku ta pará komo e porta, Señor, o Dios, ku evangelio ta drenta dor di dje ministrá den su bida, su bida matrimonial, su bida, su bida, bida di su kasá ku ta pastor, bida di su mes bida, bida di su yunan ku su nietunan, bida di tur tur su rumannan, pasobra e ta esun ku ta perseverá tur mainta den mesun ora. E por ta drumí, e por ta riba stul, e por ta kiko ta, pero tur mainta e t'ei. Esei ta eerlijk gezegd. Anto komo sabiduria bíbliko, Dios su rekompensa ta haltu pa bo. Perseverá. Luni mei ku nos ta drenta aki, ke tu bai Ludmila? Fe ai pasá bo sa bon bon. Perseverando, apesando tur kos, ba keda. Anto e nan ta viktorioso. Beibel ta bisa den buki Jakobonan un djes dos. Jakobonan un djes dos not'é anto dese. Beibel ta bisa buki Jakobo un djes dos, Bendishoná ta kada un ku ta para firme den momentunan di prueba. Anto apesar bo ta viktorioso den momentu di prueba, Dios ta e korona di bida pa bo ku ta bida eterna. Tur Beibel, ami ta splik'é di King James, pero mi ta splika bo ora Anto asina e revelashon ta di dje. Bo ta bendishoná pasobra bo ta pará ratu ku nos. Apesar di tur kos bo a keda para. Pero e bataya ta mental e ta, e bataya ta bèrdat e ta, e bataya ta kontra e bèrdat, anto kontra e bèrdat no ta fásil pa aseptá. Pero bo ta viktorioso, nos ta gosa bo pasobra bo ta un gueriero. Gloria na Dios! Tata, danki Tata pa su bida matrimonial. Danki, o Dios, pa su kasá. Danki pa su yunan, danki pa su nietunan, danki pa su kas. Danki, o Dios, bo Spiritu Santu ta den su kas. Danki, o Dios, ke ta risibí tormenta pasobra e si ta tambe sa ke shelu ta abrí. Nos ta den one accord, nos ta huntu, nos tur ta menshoná nòmber di otro. E palabra bira bibu den bo kas, Ruth, mira mi Dani, tuma pa risibí lokual ku Dios ke papia ku bo den bo den bo bida awe. Risibí lokual e pa e Skritura. Santiago un djes dos, Memoris'é esei, pa bo sa bo ta viktorioso, pasobra e ta bisa, Salmo shen djes nuebe djes un, Skonde bo palabra den su kor, skonde e palabra den bo kurason, e palabra ku ta Hesus den bo kurason, anto ora kiko ku bini, kiko ku nan papia, kiko ku nan hasi, kiko ku nan bisa, anto ora bo ta kombiné ku Santiago un djes dos, Bo ta bendishoná pasobra e palabra den bo ku ta Hesus abo ta abo siña bo para kontra tur tur tentashon, tur prueba, tur redu, tur palabra ku nan a papia, sea di bo, sea di tur kos ku bo a tende, pero tabata bientu pasobra bo a keda perseverá tur mainta den e grupo di un akuerdo. Bendishoná bo ta, bo ta bendishoná. Sigui bo perseverá. Sigui bo perseverá pasobra Dios su rekompensanan ta spiritual, nan ta, nan ta ei ei. Permití Dios ministrá den bo bida. Tata, tantu yo Dios lo mira den bo presensia, dilanti bo trono huntu ku nos den mente aki, pa bo ministrá hopi mas sabiduria, hopi mas konosementu, Tata, perseveransa den fe. Tata, e portanan ta abrí kaba. Tata, portanan ta abrí kaba. Tata, e lei tambe el a sera pa bo Spiritu, pa bo Spiritu Santo ministrá den su matrimonio, den bida di su kasá. O Dios, Tata, tur kos ta pasa na e tempu apropiá di Dios, no na nos mes tempu. Sigui bo perseverá, pasobra nos tur ta paga un preis, nos tur a paga un preis. Moisés a dura kuarenta aña, Abraham a dura hopi aña, ke mende tur di ki añanan aki di prueba no ta nada, i lo tin hopi mas kos ku tin ku pasa. Sigui bo perseverá, Rutmila, pasobra Dios su gloria ta ei ei. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, nos yama bo danki, Tata. Danki pa e momentu ki bo shelu a bri den su kas. Danki, o Dios, e momentu ki, o Dios, ta bo ta ministrando dor di dje den tur lokual ku ta rònt di dje. Tur lokual ku ten desobedensia, tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, pasobra abo ta e porta, abo ta esun ku ta pará tormenta den mesun ora. Anto sabiduria bo tin den un grupo di un fuente di bèrdat, un grupo ku ta e mesun hendenan, mesun ora. No lubidá e studio na Revelashon di dia Pentikòst, e Spiritu Santu ta manera kandela. Dios ta warda bo sigui papia tur lokual ku Dios ke tende. Anto e e pes importante ta e relashon íntimo ku bo tin den bo kas. Ño no sa ki bo ta papia, ño no ta tende bo papia e deseonan bo so ku Dios. Esaki Dios a kria den bo kas tur meinta. Den bo kas Dios a kria un grupo di un akuerdo di orashon. Bendishoná bo ta. Unda tur hende tene, unda tur hende sa abo ku tene tene tuma un perla. Perla e ta tene i risibí i ward'é. Esun ku ke tende, nan kuenta, bo sí ta tende. Den nòmber di Kristu Hesus, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, su yunan ku su nietunan, su rumannan tur, tur ku ta rònt di dje, Tata. Pasobra ta bo palabra, bèrdat ta hasi liber. Bo palabra ta ser ministrá, o Dios, kaminda esunnan ku ta perseverá den fe, buki Hebreronan. E lokual nan ku sosodé ainda, pero dor di e fe nan sa ku tin ku sosodé. Tur rodia tin ku dobla. Pasobra esaki ta un fuente di Dios e ta. Anto ku desaroyonan spiritual. Bendishoná bo ta, bo ta kubrí bo dje sanger di e Mesias. Abo ku bo yunan bo kas, bo bida matrimonial, bo bida matrimonial, bo pastor kompleto, tur kos ta den man di Dios. Bo lágrimanan, Dios tin nan einan pa ministrá nan na e tempu apropiá den bo bida, Rutmila. Sigui bo perseverá pasobra bo sa si ku nos stima bo. Nos tur aki stima bo. Nos tur aki tin ora ta ta nos tur ta menshoná e nòmbernan segun mi ta resa den kas. Anto einan tin dorbrak. Nan ta un poko ta meskos. Pasobra nos ta menshoná e nòmber dje Mesías ku ta e nòmber riba tur nòmber. Unda ku e nòmber a yega no ta wega, ta Dios a yega. Algu tin ku sosodé. Anto ke ta bini di un fuente di bèrdat. Ora bon nos tin kuenta duna Dios, un ta hende ta manda nos. Ora bon ki Pablo ta bisa den buki Galatonan unu, versíkulo un ku dos, Ami ta nos ta esun ku ami ta esun ku a ser yamá, no dor di boluntat di hende, pero dor di boluntat di e Yu dje Tata, ku ta Kristu Hesus, ta lanta ami ku mi rumannan fo'i morto. Ke men no ta hende bo ta ami kinan, Dios a bo ta ami kinan. Amen. Ke men ku tur lokual ku Dios tin ku papia te mi tin ku duna kuenta di dje, mi tin ku nes ku hende. Anto mi ta mira tur esunnan ku ta komprondé ku ta bèrdat ta sali, ta keda perseverá pasobra aki tin algu tin ku sosodé. Bendishoná bo ta, Rotmila, abo i bo kas kubrí bo dje sanger, kanando den e sombra di Todopoderoso. Bo tin tur su mantené, abo tin e timon, pasobra Hesus ta timon, abo tin na mantené pa bai pasobra niun por tene bo man graba, abo ta e porta den nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendiciona, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, nos ta bin cu nos ruman Shuniska Mambre. Tata, danki, o Dios, pa Shuniska Mambre de mente ki tambe, o Dios, Tata, 30 di april tambe ka bini cu nos, Tata, pa engrandece bo nomber, pa na bo tur honor y gloria, Señor, o Dios. Bendiciona ta Shuniska Mambre de mente ki, Tata, tambe, o Dios, sa cu ta 30 di april, Tata, cu tabata fuente, cu tabata bron, cu tabata doño di tur cos, Dios. Bendishoná Shuniska Mambre ta de mente ki ta de poder di Dios ka bin den den su bida de mente ki ta ta sa ku tabata e fuente e sa ku tabata e bron e sa ku tabata doño di tur kos. Shuniska Pambre Mambre bin bo dilanti Señor Dios pa su man yama bo danki pa tur kos. Ministerio mi ta bendishoná nos tur den un akuerdo den orashon awor ki Tata o Dios ku Bijbel ta bisa bendishoná ta kada un di nos ku ta hasi orashon pa nos prohimo. Nos ta bendishoná, Tata. Nos ta menshoná Shuniska Mambre su nòmber, Tata. Pasobra pa risibí lokual tambe ku nos konosé turmenta, p'e tambe por partisipá turmenta huntu ku nos di orashon. Tata, pa kambio bini na su kas, kambio bini su bida, pasobra no ta bin por nada, pasobra Dios e sa ku tabata e fuente, e sa ku tabata e nòmber riba tur nòmber ku ta bo por trese kambio. Bendishoná su nis kaminda ta den mente ki Tata bo palabra bira bibu, algu tin ku sosodé, nada un por keda meskos, o Dios di gloria. Danki, o Dios, huntu ku nos den dilanti bo trono, su nis kamambre, pa sabiduria i konosementu, hamber i set na mas di abo, bo gloria, bo poder, Señor, o Dios. Bendishoná su nis kamambre ta, o Dios Tata, bo Spiritu Santu, unda ke ta awoki den su kas, na su trabou, algu nobo tin ku sosodé, o Dios di gloria. Gloria na Dios Tata, e kosnan esakinan ta tipo nan ta, Señor. Ta bo poder, ta bo gloria, no ta nada diablo. Bendiciona su niskamambre ta, oh Dios, awe e ta cubri bay bo sanger, su cas, su criatura, oh Dios, ta bo angelnan ta campa na rond dje, oh Dios, pasobra el a duna bo honor y gloria, Dios. Su riska bin comprende awo, oh Dios, ki importante ta pa cuminsa tur mainta di, tur mainta ta den un acuerdo di oracion pa algo nobo sosode. Por ta bendiciona su nisco den nomber di Cristo Jesus. Oh Dios, nos ta bin cu Desiree Catalina. Tata danki, oh Dios. Dios di gloria, bendiciona bo ta, oh Dios di gloria. Desiree Catalina hunto cu nos, Tata, danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, 30 di april. Desiree Catalina hunto cu nos, Señor, oh Dios, bendiciona bo ta, mi ruman. Bo ta bendiciona pasobra Ma bo ta Desiree Catalina sa mainta prioridad Dios. Dios de fuente, Dios de berdad, Dios ta tur cos, doño di tur cos. Desiree Catalina ta bini na bo Dios, Señor, oh Dios, tur honor y gloria. No pa su so, Dios, pa pa su pa su ser querido na su cas, oh Dios, su vakantie na cosa unda ke ta awoki, Señor, den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona ta awoki, oh Dios, ta cosa 30 di april. Ora lanta e mainta na Kòrsou, ora ki Señor o Dios 30 aprel aki, o Dios, algu nobo preparando pa drenta e luna di mei. Bendishoná, o Dios di gloria. Nos yama bo tan, Desiree ta bin yama bo danki, Tata, pa tur kos, Señor, o Dios, nos ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, yama bo danki, o Dios, pa bida di Desiree. Danki, o Dios, pa bo boluntat den su bida. Danki, o Dios, pa tur lokual di habo ku tin ku sosodé den su bida. Bendishoná, o Dios. Tata, oh Dios, e palabra di bo, oh Dios, den su bida ka trese kambio. E palabra, oh Dios, ka yega kaminda mas nan un por yega ta den nomber di Cristo Jesus. Ministerio mi ta bendiciona, ta desea bo un bon vakansi ku Spiritu guia bo, Spiritu Santo, Tata, nos hale, hale persona ki nos ruman Desiree dande bo trono, Tata, pa bo ministra, pa bo boluntat, pa kosnan di abo sosode nada, nada di hende, den nomber di Cristo Jesus, Tata, unda ke yega. Unda ke yega, o Dios, tan tin ku mira bo gloria. Unda ke yega, tin ku engrandesé bo nòmber ku e kambio den su bida. E milagernan ta Dios asina. Ei Tata, danki, o Dios, pa kada rudia ku tin ku dobla, kada muher ku tin ku konfesá ku mi Desiree Catalina yega, ta un yu di Dios yega. Tata, o Tata, danki, Tata, o Dios, pa e kambio. Danki, o Dios, pa abo ta ministrando den nan bida, den su bida awor ki, o Dios, pa e desishon prinsipal ku tin ku kontinua ora nan bini bèk, den nòmber di Cristo Hesus. Tanki ke ta kubrí bai bo sanger. Tanki punto ke yega Señor o Dios, bo angelnan ta kampa na rònt i nan protehá nan. Tur kos ku ta sosodé den su bida di abo, Señor, nada, nada di niun hende. Bendishoná, o Dios, nos ta bin ku Sifrit Rosinda. Bendishoná ta Sifrit Rosinda den mente kita, o Dios, bo poder i bo gloria, tur kos di abo den Sifrit tambe su bida. Bendishoná ta Sifrit Rosinda ta, Señor, o Dios, ta den mente ki 30 di aprel. Yama Dios danki, Sifrid. Sifrid yama Dios danki, o Dios, ku den momento ki bo den e presensia di Dios huntu ku nos den un akuerdo di orashon, no ta por nada, un yamada e ta. Ta un yamada e ta, anto bo ta un homber yamá pa e trabou di Dios den bo bida. Bo tin suelto di tur kos den nomber di Cristo Jesus. Tata, nos yama bo danki, o Dios, e 30 di april aki ku Sifrid ta tuma desishon di dera tur kos. Tata, danki, o Dios, ta bin komprende ku tabata e fuente, ku tabata e bron, ku tabata doño di tur kos, doño di su bida, doño di tur kos, Señor, antes dje bendishoná si Fritz Rosinda ta den mente ki Tata, ke ta huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, kaminda bo palabra ta ser ministrá, kaminda bo tin nos usá komo un kanal, o Dios, bo papia dor di nos, den bida di kada un, den kas di kada un, o Dios di gloria, bendishoná ta si Fritz Rosinda ta, o Dios, den mente ki pará ku su man abrí, bo Tata, danki pa tur kos den spiritu, anto nos den spiritu komo nos tur huntu den nos kas spiritual, den nos komunion ku Dios, bo Tata, danki, o Dios, pa e ruman, pa e si Fritz Rosinda. Ki tremendo ta na e momento ki abo den bo kas. Yamando danki pa Sifrit Rosinda. Nunka bo mira e bon sa ke ta, pero Dios ta spiritu ta. E palabra ku bo ta menshoná den un akuerdo spiritual, ei ei e ta ser kontestá. Pasobra Dios ta spiritu. Ta basta bo di mira karni ku sanger. Nos no konosé Sifrit Rosinda, pero nos ta hasi orashon p'e pasobra nos a kustumá kaba den un akuerdo menta poderoso e ta. Bendishoná ta Sifrit Rosinda, Tata, nos ta hal'é huntu ku nos dilanti bo trono. Gloria na Dios, Tata, p'e sabiduria i konosementu ki, Señor, o Dios. O Dios di gloria, den nomber di Cristo Jesus, nos yama bo danki, o Dios, bo poder grandi den bida di Sifrit Rosinda. Danki pa bo gloria, danki pa bo amor, danki pa bo gracia, danki, o Dios, pa tur cos di abo. Danki pa sabiduria i conocemento cu bo ta oí nos Sifrit Rosinda, o Dios, e caminda ke ta cana ta un caminda glorioso, un caminda pa yega mas cerca di bo, un caminda caminda bo poder ta ministra. O Dios di gloria, bendiciona si Vitrosinda ta, o Dios, den momento ki ta tuma e palabra di bo serio papia den su bida, den momento ki e sa caba ki bo tin p'e, e sa e plan, e plan den su bida, bo plan ta, o Dios di gloria, bendiciona e ruman ki, Tata, laga e ta, laga ta e homber di Dios, e homber ku bo prepara di principio, e homber ku bo sa, o Dios, ku bo laga e pasa den tur e cosnan, Awor ke para streto, Dios te homber ku kada un si ku su si ta su si, su no ta su no. Bendishoná si Cristo tin ta. Bo fakansi ta bendishoná, mi ruman. Kuida bo mes bon. Kuida bo mes bon, o Dios. Anto e aliansa, e aliansa ku Dios ke forma ku bo, tremendo e ta, pasobra tur kos ku ta bini den e direkshon ta di Dios nan ta. Anto pa bo mira nan, bo mester ta, bo mester ta un bida purifiká. Bo mester bota nada nada ku no ta di Dios bo dilanti, e ta stroba bo mira e kaminda di Dios. Anto ora bo ta kere ta kaminda di Dios, pero ta Satanas ta mustra bo. Laga Dios keda mustra bo, anto bo Dios ta keda mustra bo ora bo kuminsá tuma desishon di para ketu ku diferente kosnan. Amen. Duna Dios e posibilidad, duna Dios, duna Dios e posibilidad di traha den bo bida. Amen. Den gloria na Dios. Tata, danki, oh Dios. Oh Dios di gloria, nos ta bin ku, nos ta bin ku gospel radio den mente aki. Bendiciona ta gospel radio den mente aki, Tata, bo voluntad den bida di gospel radio, oh Dios, bendiciona gospel radio, ta, Tata, cada un mente, oh Dios, ku nan ta menciona, oh Dios, cada un mente ku nan tin nan programa, bendiciona nan, ta, pasobra, Tata, oh, tin, tin hopi, hopi, Hopi hende si hopi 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 hende nos idioma ta ta sigui nan Señor o Dios. Danki pa bo palabra ku ta ser ministrá o Dios dor di Gospel Radio Señor o Dios ku nan por ku nan tambe por yega den un kamino den un nivel Señor ku tur kos ta spiritual. Laga e kosnan keda spiritual laga e palabra bira mas bibu e e e alabansanan ku e adorashonnan ku ser toká bira mas realidat den mas mas bibu den nòmber di Cristo Jesús. Bendishoná ta Radio Gospel den meinta ki tata. Tur meinta tata. Laga bo gloria sigui ministrá den dor di nan. Laga bo pa la la laga laga e e e e e e hendenan ku ta traha den Gospel Radio tata tur ta purifiká. Tur tin un bida limpi. Laga tur tin un bida limpi den bèrdat Señor o Dios. Pa e poder di abo ministrá dor di e radio pa ka tur adorashon ku ser ku ser toká Señor o Dios. Salashon tuma lugá. Liberashon tuma lugá. Danki Tata ku bo lo purifiká, purifiká tur esnan ku ta trai den, purifiká e den pa e ta limpi i sagrado, pa bo boluntat ser a kumplí den bida di kada un. Den nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, nos ta bini awor aki, o Dios, ku Imelda Sofia, bendishonada Imelda Sofia den mente ki Tata glorioso. Danki Tata o Dios pa Imelda Sofia den mente ki Imelda Sofia bo ta welkom serka nos. Despensa, mi a lubida bisa hoy Gospel Radio, Gospel Star Radio tambe ta laga nos verwelkom Gospel Star Radio Romana. Anto esei oko despues nos ta verwelkom Imelda, mi a mira Gospel Star Radio un par di dia kaba. Anto awe nos ta menshon'é pasobra nan a kuminsá tambe ta bin mente ku nos, anto nos ta menshon'é le. Amèn. Pasobra ora e nan bini den un, dos dia, mi ta menshoná nan dirèkt. Pero ora nan tin un par di dia ta bini kaba, anto e ora ei mi ta mira ku nan tin interes, e ora ei mi ta menshon'é pa nos bai den guera spiritual ku nan, trèk nan tur ku nos den un akuerdo. Amèn. Pasobra no pa loko ku e ta bai, pasobra ku wak bon, pasobra e ta keda riba Facebook, hende ta keda subi pa loko. Pasobra otro aña nos ta bai YouTube completo, no tin Facebook mas, YouTube completo. Ke men di, awor ku pensando riba Facebook, yedre na pa loko. Anto mi tin ku wak e nombernan bon, ora mi a mira ku nan tin un par di dia kaba, anto ora mi ta menshoná den e grupo, nos ta verwelkom nan, amen. Gloria na Dios, welkom Gospel Star Radio rumannan, yama nan pa hasi welkom. Anto nos ta verwelkom tambe Gerda, Imelda Sofia tambe. Tata danki o Dios pa bini Imelda Sofia den mente aki. Bendishoná ta Imelda Sofia o Dios di gloria, bo palabra, bo boluntat kosnan di abo den bida Imelda Sofia den e 30 di aprel aki. E lastu luna, e lastu dia di aprel aki Señor o Dios Imelda bini, Señor e bin por nada, el e bin pa nan bo tur honor i gloria, pasobra e sa ku tabata e fuente, e sa ku tabata e bron, e sa ku tabata e sors, Señor, e sa ku tabata doño Di tur kos nos ta yama bo danki Tata Imelda Sofia ke drenta un luna di mei tremendo ku abo so dilanti tambe e tambe ke bai gloria pa gloria tambe ke tuma parti di nos oh Dios di nos ministerio mi ta bendiciona di un akuerdo bendiciona Imelda Sofia ta Tata ku den mainta ki Tata e ta komprende el a mira tambe oh Dios ku bo ta Dios poderoso danki Tata oh Dios Imelda Sofia oh Dios ta yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo konhunto den un akuerdo, ministerio mi ta bendishoná, o Dios di gloria, nos tur ta yama bo danki pa bida Imelda Sofia, danki pa bida su ser kerido, su kas, su trabou, tur kos ke ta hasi, danki pa su plannan di bida ku ta di abo, danki o Dios ke el a komprondé, o Dios, ki importante ta ku ta abo ta e prioridat, ku abo ta e fuente, ku abo ta tur kos den tur. Tur dia tur kos ta di abo i pa kuminsá dia ku bo ta importante pa bo bai su dilanti i pa e ta kana den gloria i ta bendishoná ku éksito i prosperidat. Nos ta hala mi mèlda huntu ku nos dilanti bo trono. Tata, kaminda anos tur ta, kaminda bo ta ministrá bo bèrdat, bo sabiduria i konosementunan, o Dios di gloria, ta ministrá lokual nan kensa den su bida. Ministrá sabiduria, Konosementu, o Dios, e fuente di bèrdat ku ta akinan e ta, Señor, o Tata, laga e konosé ku importante ta pa ta huntu ku nos tur mainta. Tata, desde e momento ki, o Dios, unda ke ta nos kas, trabou, o Dios, bo Spiritu Santu ministrá den boso bida. Tata, sabiduria i konosementu, Tata, o Dios di gloria, laga e sa ke shelu ta abrí, laga e sa ke shelu ta abrí, o Dios, ke por keda hasi orashon i papia, o Dios, pa yugonan kibra, pa plannan No bo bin den su bida, bida su yunan, su kas, su ser kerido, oh Dios. Bendishona, oh Dios, Imelda Sofieta, oh Dios, den mente ki Tata, bo Spiritu Santu den su kas, oh Tata, su dia, oh Dios, Tata, dilanti dje, Tata, laga e keda papia, su, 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 su lokualnan ku e ke, Señor, pa baña kaminda di ministra, kaminda hende un por a yega, kaminda, ah, bo palabra ta yega einan, Señor, oh Dios. Danki, Tata, ku e dia djawe lo tene bendishona. Danki, Tata, oh Dios, ku bo ta lei komprende ki importante ta pa kuminsá dia ku nos. Ta danki, o Dios, ku tabata ministra, o Dios, di bai gloria pa gloria. Ta danki, o Dios, ku ta kubrí bo dje presioso sanger. Danki, o Dios, pa sanashon tur kos, o Dios Jehova Rafa den su kas. Bendishoná tambe, o Tata, nunka lo tin tekort komi den ningun situashon, nada den su bida, Señor, den nomber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná. Bo ser kerí na bo kas kompleto di hangel ta kampaná rònt di nan. Den nomber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Nos ta bin ku nos ruman Kevin L. Kevin Arrindell. Bendishoná ta Kevin Arrindell den mente ki ta ta otro laga nos menshoná tambe Kevin Arrindell rumannan. Kevin Arrindell bo ta wèlkòm serka nos. Bendishoná ta Kevin Arrindell den mente ki mi rumannan o Dios di gloria. Ta danki o Dios e 30 di aprel i Kevin Arrindell tambe disidí ta huntu ku nos I bini huntu ku nos den ministerio, mi ta bendishoná tur mi hende, Tata, o Dios, un fuente di bèrdat, un fuente, o Dios, kaminda nos tur ta den un akuerdo, Señor, o Dios, i ta bo ta ministrá den nos. Bendishoná ta Kevin Arandel, mente ku e bini abo tur honor i gloria. Ta bo ta e fuente, pasobra ta bo ta e prioridat den su bida, su bida matrimonial, su kas, o Dios, su yunan, o Dios, su trabou, tur kos, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, ku Kevin Arandel ta yega na e momento ku serka nos i yama Dios danki pa tur kos. Por fin e tonto ku nos, pero nos, nos komo ministerio mi ta bendishoná, Tata. Ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Señor, ta yama bo danki, oh Dios, pa bida di Kevin. Danki pa su bida matrimonial, danki pa su kasá. Danki, oh Dios, pa nan ministerio, danki, oh Dios, pa e poder di abo den nan bida. Danki, oh Dios, pa tur kos di abo ku tin ku sosodé den bida di Kenneth awe, oh Dios, den bida di Kevin awe ta, ta, ta den bo man, Señor, oh Dios. Bendiciona ta Kevin Arandel de mente ki Tata oh Dios ka bini huntu ku nos Tata oh Dios Tata dilanti bo trono Tata oh Dios pa bo boluntat kontinua. Sabiduria i konosementu, o Dios, mas profundo di bo Palabra, Señor, o misterio di bo Evangelio, Señor, o Dios Tata, i laga konosé, Tata, o Dios, ki importante ta pa tur meinta ta huntu ku nos den un akuerdo, Señor, o Dios, engrandesé bo nòmber, pero tin éksito, su kasá tin éksito, tur kos bon, bo bai nan dilanti, Dios, pa nan kana den sombra di abo, Señor, i pa ta bendishoná tur dia, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios Tata, Señor, danki pa e Spiritu Santu. Den momento ku e den kas di Kevin, Señor, oh Dios, ku bo boluntat ta ser kontinuá den su bida, oh Dios di gloria. Bendishoná ta Kevin den mente ki ta ku e palabra bira bibu den su bida. Halga soso den bida di Kevin, Señor, oh Dios, ku Kevin tambe a bini i a risibí lokualnan ku e tin ku risibí ku ta bo palabra, oh Dios, bo boluntat. Kosnan diabel den su matrimonio, éksito i prosperidat. Danki, Tata, ku bo ta kubrié bou di presioso sanger awe ku ta sanger di e Mesias. Sanger di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bo ta bendiciona nos ta bin cu Morera de Castro, aleluya. Dame un cantiki koffie, mi ta bin bebe. Koffie tijd. Gloria na Dios. Por el de casa, Dios bendiciona bo. Librame. Ah, tremendo bo ta den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Tata Santo, se ma thank you, oh Dios. Thank you pa nos ruman Morella de Castro. Thank you, oh Dios, bo palabra den su bida. Thank you, oh Dios, ku abo te mente ki bakia Morella, oh Dios, Tata, ta bo ta guia, ta su mes talanta, abo, Dios, ta guia pasobra su kurason ta tene na abo, Señor, oh Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, abo danki, oh Dios, pa den mente ki Morella de Castro huntu ku nos Tata, oh Dios, pa nan abo tur honor i gloria. Pasobra sa ku tabata fuerte, sa ku tabata bron, sa ku tabata doño di tur kos. Bendishoná bo ta Morella de mente ki, oh Dios, bo duna Dios tur honor i gloria. I lanta bisa, Tata, danki, oh Dios. Pa dia djawe tur kos di abo i nos komo su rumannan ministerio mi ta bendishoná rumannan laga nos sema Dios danki pa bida Morella danki o Dios pa bida su yunan su nietunan o Dios kòrda rumannan Beibel ta bisa orashon hasi pa bo próhimo bo ta bendishoná anto nos ta den un akuerdo e e ta poderoso tata danki pa bida Morella danki pa bida su yunan bida su nietunan su kas Su plan awe, o Dios su bida, bida su e e te porta su tur e ta kastanan rònt di dje, tur e ta kastanan den Hengelo. Bendishoná Morella ta den mente ki ta ta bo boluntat den su bida. Bendishoná Morella ta, o Dios, e palabra ku tin ku ser ministrá den su bida awe. Danki Tata, o Dios, e portanan, e porta, o Dios, ku e ta habrí pa e ministerio, o Dios, e evangelio den tur di dje. Ministrá den su yunan, den su esunnan ku konosé bo ku tur. Tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá. Danki pa sabiduria, profundidat di bo palabra, misterio di bo evangelio. Den su kas e pas ku bo tin. Danki, o Dios, ku el a bin rekonsiliá serka bo, Señor. O danki, Tata, o Dios, e pas ku bo dun'é. Danki, o Dios, bo grasia i bo amor den su bida. Bendishoná Morera de kas ta de dia djawe. E palabra, o Dios, ta bibu. E palabra, o Dios, ta tremendo. Gloria na Dios Tata pa transformacion di bo Señor o Dios. Tabata Dios cu ta cambia tur cos. Tabata Dios Alfa y Omega. Tabata Dios cu bo poder ta glorioso. Aleluya. Un tin mas mihor cu Dios aki. E Dios ta tremendo. Remento ki o Dios Morela. Espiritu Santo den bo cas. Cielo abri. Dios ka tende e palabranan, o Dios, fei bo boka papia na Dios, pa Dios haña kaminda di ministrá den bo situashon. Den bo pida, e posishoná su mes den bo situashonnan. Tata, danki, o Dios, den kasa bo ku di Morela bo ta einan. Bo Spiritu Santu ta kontrolá tur kos. Bo Spiritu Santu tin tur kos den su man. Bendishoná ta Morela su yunan ku su ser kerinan tur ku éksito, pasobra Morela ta Tormenta den orashon ku nos. Morera tambe ta e tei, o Dios, morera ta lastu dia di aprel. Bendishoná bo luna ta ta kompleto pa bin fe Kòrsou. Bendishoná bo tin bo pas i bo trankilidat. Nos ta bai den luna di mei, morela. Nos ta bai p'e pa Dios, Dios su promesanan ke tin pa nos. Pasobra nos ta pers, nos ta perseverá pa kos natural, pero pa e kambionan spiritual. Kambionan den nos famianan, nos yunan kana ku éksito i prosperidat. Anto Dios ta Dios ta ministrá den nos nesesidatnan. Buska e Reino di Dios i su hustisia, tur kos lo bini. Esei ta sabiduria di Dios. Bendishoná bo ta, Morella. Aleluya! Gloria na Dios, Morela. Gloria na Dios, Morela, i bo kas i bo yunan ta kubrí bo dje sanger dje presioso Hesus. Bo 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 angelnan ta kampa na rònt di kas, e arka di Dios ta den bo kas, pasobra e pas ku bo res ku bo tin den bo kas. Siento amen. Gloria na Dios, Señor. Aleluya. Nos ta bin na e momento ki, o Dios, ku popi bo t'ei. Aleluya. Ala, mi mi toca un adoracion. Alaba Santa. Awor ku Abi tin un adoracion ku mi kere toca o mente aki. Gloria na Dios. Papi, mi ta bin warda mi. Aleluya. Mi ta bin, papi, warda mi. Gloria na Dios. Alaba Santa, alaba Sete. Aleluya. Aleluya. Dale gloria na Dios, papi, bo ta bendiciona. Gloria na Dios, papi, den mente ki tata nos ta bin ku papi den danti bo trono, Señor. Danki tata, oh Dios, pa papi pasial, Señor, oh Dios, tata, ku bo Spiritu Santo gui'e den mente ki, Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki pa bida di papi, Señor. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Aleluya. Sí, Señor. Oh, Santo Dios. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Danki, Tata. Sí, Señor. Aleluya. Oh, sí, Señor. Glorioso bo ta, Dios. Aleluya. Oh, Dios. Sí, mi Señor. Danki, Tata. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios. Oh Dios. Danki. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria na Dios. Victoria nos tin den Señor, aleluya. Mm. Danki, Tata. Aleluya pa victoria. Danki, Tata, oh Dios, eh, mainta ki, Señor. Danki, oh Dios, pa nos ta bai drenta e luna di mei ki tremendo, Señor, oh Dios, ku bo boluntat, oh Dios, bo Spiritu Santu guia nos, Tata, oh Dios. Aleluya. Bendiciona nos tur ta, ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. E nomber riba tur nomber. E nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Yes. Aleluya. Yes. Aleluya. Oh Dios, sí Señor. Aleluya. Sí Señor. Thank you, Señor, oh Dios. Aleluya, gloria a Dios. Sí, Señor. Yes. Yes. Oh, sí, Señor, asina mes ta bai tata, danki, oh Dios. Viktorioso Kristu ta, tata, danki. Danki, tata, oh Dios, bo poder. Oh, gloria na Dios, Señor, danki. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente ku nos ta bin ku popi pasial dilanti bo trono. Bendishoná bo ta popi den mente ki Tata, bo poder, oh Dios di gloria. Bendishoná popi ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Bini ku nos dilanti bo trono, Señor, oh Dios, Tata, pa gradisí bo danki pa tur kos. Popi bini abo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, e 30 di aprel. 30 di aprel, Señor, oh Dios, henter e luna lo perseverá ku nos, Señor, oh Dios, i e lastu dia di luna ki Tata e ta bin p'e pasobra pa nos drenta den e luna di mei, yen yen di gloria, anto bendishoná, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, ku Papa bini na bo trono di gloria pa su yunan, su nietonan, éksito ku nan lo bai tin den e luna di di mei aki, bendishoná ta Papi den mente ki Tata. Papi ta bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, yama bo danki pa tur kos. Anto n'e mainta n'e momento ki Tata nos ministerio mi ta bendishoná konhuntamente. Nos ta yama bo danki, oh Dios, Tata, pa e boluntat di abo den bida di Papi. Danki pa Papi su bida, danki pa Papi su yunan, su nietonan, Señor, oh Dios, Tata, su kas, oh Tata, su su plannan, oh Dios, tur kos ku tin ku sosodé den su bida awe, Señor, oh Dios. Bendishoná ta Papi pasial den mente ki Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su kas. Bendishoná ta, oh Dios, den momento ki Tata ku nos ta lei dilanti bo trono. Bo trono, oh Dios, sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios, ku abo ta ministrá tur dia algu nobo. Tur dia bo tin kos nobo pa papia den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata. Danki, oh Dios, pa shel abrí awor ki den su den den su bida. Danki, oh Dios, bo palabra, oh Dios, ku ta kontinuá den su bida den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku ta abo ta Dios, ke bo boluntat ta kontinuá. Bendishoná ta popi, oh Dios, teme hende ki trata ku algu di bo sosodé ku ta kos di Yeshua Mashiach mes, den nòmber di Cristo Hesus. Nos yama bo danki, oh Dios, ku ta abo ta Dios ku ta kambia tur kos. Abo, Dios, Tata, lokual ku bo hasi, hende no por hasi. Abo ta Dios, Tata, oh Dios di e shelu santu. Bendishoná, o Dios, Papi ta den mente ki Tata, o Dios, ku ta kos nobo di abo a sosodé, Señor, o Dios, pasobra, Tata, e tonti ku nos, Tata, pa algu nobo, pa algu tremendo, o Dios, mas éksito, éksito i prosperidat di Señor, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, bendishoná ta, Papi, o Dios. E momento ki, o Dios, bo e ministrá ku bo ta ministrá den su bida, Señor, o Dios. Tata kaminda, o Dios, nada por yega, bo ta yega einan, Señor, o Dios. Karni bo karni ku sanger no por presentá nan mes den e presensia, o Dios, e presensia di Papa ku abo, Señor. Un relashon íntimo, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki pa tur dia ruman ke ta huntu ku nos, Señor Dios. Danki pa orashon di tur dia mainta ku nos ta elevá huntu kuné dilanti bo presensia, Señor Dios. Pasobra tabata Dios di bo boluntat tin ku nos, tabata Dios poderoso ku algu nobo tin ku nos, tabata Dios, oh Dios, nada, nada di nada, nada desigual no por yega, oh Dios, den presensia di Papi. Pidi su yunan ku su nietonan ku bo boluntat ta kontinuá i guia nan den un kaminda, oh Dios, tremendo, un kaminda glorioso. Den nomber di Cristo Jesus, Papi, bo tin un dia bendishoná awe, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, Papi, kubrí bo dje sanger di Cristo. Abo ku bo yunan bo kas kompleto bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa abo nos ruman Papi stimá. Nunka lo bo tin tekort kome den bo kas. Bo yunan, bo yunan su trabou, bo bo afspraaknan, bo tur kos, bo tin tekort, bo finansian tambe ta den e man di Dios. Amen. Den nomber di Cristo bo ta bendishoná papi. Aleluya. Tata nos ta bin ku Solange. Gloria na Dios. Bendishoná ta Solange tambe den mente aki. 30 di aprel, oh Dios, lastu dia di luna Solange. Bendishoná Tata den mente ki Solange ta huntu ku nos Tata, oh Dios. Bo boluntat, bo palabra bira bibu den su bida. Tata danki oh Dios pa Solange den mente ki oh Dios tambe a bini serka huntu ku nos. Tata e sa oh Dios e fuente di bèrdat ta abo. E sa oh Dios ku tabata prioritat. E sa ku tabata doño di tur kos. Bendishoná ta Solange den mente ki Tata oh Dios. Ku Solange tambe ta huntu ku nos Tata bo palabra pa kosnan di bo oh Dios sosodé den bo bida. Bendishoná ta Solange Tata oh Dios Tata ku a bini e bini pa su so. El a bini oh Dios pa nan bo tur honor i gloria pa su yunan su nietunan oh Dios su ser kerinan su kas su ministerio tur kos Señor oh Dios. Danki oh Dios ku tabata Dios ku lo bin trese ordu den su kas. Orde den su bida, Tata, danki, oh Dios, den momento ki Tata Solange sa ku ta serka bo e ta gubintu mainta pa pa kosnan nobo sosodé pa trese kambio den tur kos. Bendishoná ta Solange den mainta ki Tata, oh Dios di gloria, ku Solange ta bini, oh Dios, Tata, oh Dios, Tata, huntu ku nos, huntu ku ministerio mi ta bendishoná, huntu ku nos tur ku ta di akuerdo, Tata, nos ta yama bo danki bo bida Solange. Danki o Dios pa tur lokual un dia bo ku ta sosodé den bida tur diariamente. Bendishoná ta Solange ta den mente ki tata ku bo boluntat kontinuá den su bida i gui'é mas i mas o Dios den un kaminda o Dios kaminda abo ke. Bendishoná ta Solange hala Solange dilanti bo trono Señor o Dios Tata pa bo ministrá mas sabiduria mas konosementu mas lokualnan ku e no sa tur dia mainta di nobo diariamente Señor o Dios pasobra bo ta e Dios Todopoderoso, bo ta e Dios Alfa i Omega, e Dios di Abraham, Isaki i Jakob, anto Solange tin ku somete su mes, o Dios, pa bo posishoná bo mes den tur lokual ku ta bin riba dje, den su kas, den su bida, o Dios Tata, pasobra ta su rutianan tin ku dobla, su lenga tin ku konfesá, o Dios, pa entregá tur kos na bo. Nada, nada no por bini riba dje. E kulpa di abo, e kulpa di Solange ta un tèmpel e ta, un tèmpel, o Dios, ku mester yená ku bo palabra, Ku bo sabiduria nan anto tur situashon tin ku keda for di e tèmpel, ke por mira nan ku bista spiritual i dil ku nan i karga nan nan ta i duna abo nan. E mester tuma nan ta siña Shonais pa no tuma e karga nan tata, pa e trese karga nan na bo. Abo dil ku nan. Nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios, danki pa bo Spiritu Santo den momento ki den cas di Solange cu cielo ta bri, angel ta subi ba Solange, papia bo deseonan na Dios pa Dios tende bo y deal den tur e situacionnan. Situacionnan cu bo mes no por handle Solange, Dios ke tuma nan pa deal cu nan. Pisa Dios nan pa Dios tuma nan, anto laga nan na Dios, no tuma nan but na riba bo mas. Tur situacion rond di bo, Tuna Dios nan. No tuma nan riba bo. Ora bo tuma nan riba bo, nan ta kansa bo mente, kansa bo bida. Bota nan einan pasobra bo kòrda bon, bo bida, bo kurpa, bo bida ta e tèmpel di Dios. E tèmpel di Dios mester ta dushi anto ku e palabra di Dios den dje. Anto esei ta bo arma ku bo ta enseñansa pa Tur kos ku ta bin n'e tèmpel no por yega n'e tèmpel, bo ta hiba da na Dios. Dios mes ta bisa, Bin ku bo karganan serka mi. Kimi si bo tuma e karganan riba bo bida, hinka nan den kas di Dios. Bo no bin ku e karganan na kas di Dios, bo tin ku hinka nan, hiba nan na Dios. Entonces Dios nan ta, kimi si bo tuma e kone pa bo, hiba nan na Dios, pa bo tin bo pas i bo trankilidat. E palabra pone e posishon den bo bida. Pa bo por kana den e kaminda ku Dios ke pa bo kana. Den nòmber di Kristu Hesus, Señor, nos yama bo danki, o Dios, pa den mainta aki bo sanger kubri e kas di Sholines, kubri su bida. Tata dun'é mas sabiduria, laga bai resa, resa su Beibel mas i mas, hinka su rudianan mas i mas, ta di grita na bo. Pero no kere den hende mas, kere den su orashonnan, anto e Dios ku ta huntu kuné. Den nòmber di Kristu Hesus, bo ta kubri bo i bo ta bendishoná bo, Sholines. O Dios di gloria, nos ta bin honamente ki, o Dios, ku nos mistika, mistika, Tata, danki, Tata, pa mistika van Arnold den mente aki. Bendishoná. Bendishoná ta mistika van Arnold den mente ki, Tata, o Dios, ku bo boluntat ta kontinuá den su bida. Algu di bo, Dios, a sosten su bida, o Dios, ku mistika tambe turmento ku nos henter el ruma di aprension, o Dios, el a, el a, el a konosé bo mas di serka, Tata i Tata, o Dios di gloria, e 30 di aprel ku mistika tantu ku nos, Tata, pa tur honor i gloria na bo, pasobra mi sa ku tabata e fuente, ku tabata e bron ku tabata sostené el henter e luna, pa algu nobo di bo sosodé den su bida, Señor, ku den su kas, ku bida di su yunan, bida di su ser kerí, su mama, tur hende ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Cristo Hesus, nos yama bo danki, Tata, bo palabra ka bira bibu den su bida. Nos yama bo danki, o Dios, bo boluntat ka sosode den su bida. Tata, danki, o Dios, pa algu nobo di abo den su bida, Señor, o Dios. Den mente aki, Tata, o Dios, nos yama bo danki ku mi si ka komprendé ki importante ta pa kuminsá dia ku bo. Tata, danki, o Dios, ku ta bin yama bo danki pa tur kos. I nos tambe, ser mi ta bendishoná. Ta yama bo danki Tata pa bini mistica. Danki Tata o Dios pa e pas ku bo duna den su mente. Danki o Dios pa e pas ku bo trese den su kas. Danki o Dios den mainta ku el a risibi bo ku bo risibi e Spiritu Santu den su kas Tata o Dios pa bo bo papia den su bida. Tata ministra den su situashon o Dios situashonnan ku e mes no por handle Señor o Dios. Laga e siña i komprende ku ta tipo nan ta Dios. Danki Tata o Dios pa den momento ki mistica tambe obedece den obedensa Señor o Dios pa ricibi locual cu bo ta papia den su bida. Bo boluntad continuando den su bida cosnan di abo so bendiciona ta mistica den mente ki Tata cu tur honor y gloria la tes na bo. Bo boluntad completo den su bida. Danki Tata e luna di e mei cu nos ta drenta aki mistica cuminsa Stabilisá bo mes pasobra e Palabra di Dios ta bai kuminsá poseshoná den bo kas ku den bo bida. E promesanan di Dios ta na kaminda den spiritu bo ta einan ta bo mester sigui perseverá i kibra tur yugo ku ta stroba bo i anto e stumping block bo dilanti kit'é pasobra bo tin ku kana den kaminda purifiká. Bo tin ku kana den kaminda ku Dios ta buta bo dilanti den e nòmber di Cristo Hesus. Nos ta yama bo danki Tata, o Dios, pa den mainta kiki bendishoná bo ta. Haleluya! Bendishoná bo ta mistika vi bo kas i bo yunan, bo mama konta kuné. Nos tata nos ta bin ku Mimi van der Mimi, Mimi Brown dilanti bo. Bendishoná ta Mimi Brown tambe den mainta ki Tata, o Dios, danki pa Mimi su bida. Danki Tata, o Dios, pa Mimi su Mimi su yunan, su nietonan, o Dios, su kas, o Dios, tur lokual ku tin ku sosodé diariamente awe den bida di Mimi, Señor, o Dios, ta den bo man. Danki, o Dios, pa e sanger di Cristo ku a bin den su kas, o Dios, e Jehová Rafa ku a posishoná den su bida, Señor, o Dios di gloria, e Jehová Shalom ku ta den su kas, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, e kaminda, o Dios, ta bendishoná, o Dios, e relashon íntimo ku bo tin ku Mimi ta bendishoná. Gloria na Dios, e kaminda ku mi mi ta kana, o Dios, un kaminda tremendo, un kaminda, o Dios, pa yega mas serka di bo, pa bo boluntat kontinuá den su bida mas i mas, o Dios, Tata, mi mi bo ta bendishoná, o Dios di gloria, ta bin ku Adrian Bernadina. Gloria na Dios. Aleluya, mi ruman. Dios tin mi bisa bo algu awor ki Adrian Bernadina. Dios ke mi bisa bo no. Dios ke bisa bo e nomber Kasaf tin ku ser derá bo, tin ku kit'é fei bo, fei tur kos di abo. Ese nomber di artista, artista di mundu. Bo no por us'é mas. Bo no por usa e nomber mas, mi ruman. Awe Dios, ayera, awe Dios ke bisa bo esei promé ku nos kuminsá resa, promé resa p'esei. E nòmber Kasaf kit'é fo'i tur kos di bo media, pasobra e ta stroba e spiritu di Dios ministrá yega kaminda i pa bo adorashonnan un kaminda ku ta tremendo. E nòmber Kasaf ta e nòmber di Golden Locks. Den nòmber di Kristu Hesus kita e nòmber ei. Bo yama Adrian Bernardina e nòmber ku Dios a krea den bo bida. Di prinsipio, Dios a naba e nòmber ei manera buki di Yeremia kapítulo un versíkulo sinku ta bisa, Promé ku bo bin ta bari ku bo mama, bo por yama bo mes Kasafa. Kada hende ku a yama bo Kasaf bisa nan e nòmber di Kristu Jesus, e nòmber mas deré. Un ta artista bo ta? Anto e hendenan ku tin ku bin wak bo, tende bo adorashon ta Dios ta trese nan. Un ta bo ta bai buska nan. Un ta bo tin ku buska nan ta Dios ta krea abo. Amen. Ke men di pasenshi. Kosnan spiritual ta sosodé manera ta pará skibí den buki di 1 Pedro kapítulo 5 versíkulo 6. No, kapítulo 6 versíkulo 5 ta bisa E tempu apropiá di Dios lo sosodé ora bo obedesé bo mes den su mandamentu ku su statutonan. Ke men di e nòmber kasá fei kit'é, ruman. No usa esei mas. Usa bo mes nòmber. Pasobra bo ta bini den orashon ku nos, Adrian Bernardina, anto ora mi ta mira bo di otro kos bo ta kasá. Nei, no hasi es. Pare koi. Lo mai koi, ruman. Leu ku mai kos ei, Tata, danki, o Dios, pa nos ruman den e momento aki. Danki, o Dios, pa Adrian Bernardino, Señor, o Dios, te nomber, mane bo ya, mane bo kaba e nomber di Abram, yam'é Abraham, mane bo kambia e nomber di Sol, yam'é di Saulo, yam'é Pablo, awel awor aki asina ki nos ta kambia nomber di Kasaf, Señor, o Dios, yam'é Adrian, e nomber di mundu, e nomber di Golden Locks e ta ser derá den nomber di Cristo Jesus. Tata, nos yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, ku tabata papia dor di mi. Danki, o Dios, pa palabra, o Dios, ku ser menshoná den momento ki, o Dios, ta glorioso. Danki, o Dios, pa Adrian Bernardino huntu ku nos, Señor, o Dios. E, e, e psalmista aki, esun ku bo a yama, Señor, e nomber principal, Señor, o Dios, ta bo ta yama tur hende, ta bo spiritu ta forma tur kos den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa Adrian Bernardino den mainta ki, Tata, ku ta huntu ku nos, Tata, pa bina bo tur honor i gloria. Yama bo danki, o duna bo tur honor i gloria, o Dios, pa su, pa su bida, su bida, o Dios, e futuro ku bo tin p'e, e, e aliansa ku e ta bai forma ku bo, Tata, su yunan, su nietunan, o Dios, kada un, kada un adorashon ku e kanta, o Dios, ta yega bo dilanti manera olor dushi den nòmber di Cristo Hesus. Danki p'e posishon den e mundu spiritual selestial haltu ku bo tin p'e, den nòmber di Cristo Hesus. Nos yama bo danki, o Dios, pa den mainta aki. Bendishoná ta, o Dios, den meinta ki tata, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu. Bendishoná, o Dios, Adrian Bernardino, o den meinta ki tata, mi yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo konhunto, ministerio mi ta bendishoná den bèrdat, ta papia, tata ta disponibel pa bo papia dor di nos den e bidi, pidi nos ruman pasobra nos ta den un akuerdo, nos tur huntu den un kasa, laga nos proklamá, mi ruman, laga nos bisa, tata danki pa e bida di Adrian. Bernadina. Danki Dios oh Tata e berdad ka bira bibu den su bida. Danki Tata bida su yunan, bida su ser kerí, bida di su nietunan, su kas, su ministerio, tur kos di dje. Den nomber di Yeshua Mashiach oh Dios den mi integridat sema bo danki oh Dios bo palabra ka bira bibu. Danki Tata oh Dios pa algu nobo ku tin ku sosode den su bida. Danki oh Dios e bida spiritual ta algu ku bo Un sistema di bida e ta. Danki Tata, o Dios, tur locual rond di dje, Señor, o Dios, cu lo bira spiritual. Bendiciona ta Adrian Bernadette de mente ki Tata cu a bini hunto cu nos, Tata, o Dios di gloria, dilanti bo trono pa bo ministra, o Dios, den su bida. Ministra sabiduria y conocemento, profundidad, o Dios, cosnan spiritual, palabranan celestial cu tin cu ser ministra den su bida, conocemento di bo palabranan profundo, revelacionnan cu tin cu encontra, tin conoce ainda, Tata, e Misterio di bo evangelio den su bida ta den momento ki unda ke ta den su kas, na su trabou, onderweg, unda ke ta, Señor, o Dios, bo Spiritu Santo tene unda un kandela, pasobra nos ta den un akuerdo, un akuerdo, nos tur tin bo nomber awor ki, mi ruman, nos tur ta den orashon pa bo awor ki den un akuerdo pa algu grandi sosede den bo bida, Tata, bendishon'é, Señor, o Dios. Tata, laga e papia tur kos di su kurason na bo awor ki, Señor, o Dios. Tata, pa bo ministra, pa bo ministra den kaminda e mesun por a pensa. Yega profundo den dje, Señor. Te ta bate paden ayá, Señor, o Dios, i Tata, bo ta Sakudí su kurpa, Señor, o Dios, pa e komprondé e palabra bèrdat ku tin ku ser ministrá pa trese transformashon nobo, kosnan kaminda nobo, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios, bendishoná e ta ke ta kubrí su kas i ser kerí, su yunan tur ta kubrí bo dje presioso sanger, Señor, o Dios, ta e angelnan ku ta kampa na rònt di dje den su bida, den su kas, tur kaminda, o Dios, den nòmber di Yeshua Mashiach, bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná, mi ruman. Tene toro na Dios, pasobra Dios ta limpi anto puro. Anto esaki mi ta bolbe bisa bo, ruman, Dios ke bisa bo, ta Dios ta hala e hendenan ku ta bin tende bo, tende bo e adorashonnan ku ta ser ministrá dor di abo. Nta abo ta kanta, te Spiritu Santu tin ku kanta. Anto Spiritu Santu ta komuniká ku tur esunnan ku ta den spiritu. Nta hende di mundu tin ku tende bo, hendenan ku ta sirbi Dios. E kanshon mester tin e Spiritu Santu den dje pa nan por elevá e adorashon pa yega dilanti trono di Dios manera un lo dushi. Anto esei ta spiritual e ta pasa. Amen. Anto spiritual ta tur kos bèrdat. Nada na di fake, nada na di bieu i nada na di pasado. Nobo nobo. Nobo nobo den kaya bo ta. Nobo nobo, kla. Esun ku konosé bo, no splika nan mes ku tabata kasá di Goldilocks. Esun ku konosé bo, laga e personanan ku ta bai konosé bo. Esunnan nobo ku ta bai konosé bo, esei no ta importante awoki. Pasobra esunnan di Goldilocks, nan rudia tin ku dobla ainda. Amen. Awoki ta esunnan nobo ku tin ku bai tendé bo kanta. Gloria na Dios. Bo ta bendiciona pa nos ruman. Tene toro na Señor. Señor stima bo. Tata Santo, danki Tata. Danki, oh Dios di gloria, p'e ruman ki. Bendiciona ta, Señor, oh Dios, e palabra di bo kabira bibu den su bida, locual nan ku bo ministra den meinta ki, Señor, oh Dios. Un cambio, un transformacion completo, Tata, den bida di Adrian. Tata, un ta nos a yam'é. Un ta nos a bis'é bin, te mes a bini. Asina tambe, manera bo a bini serka nos di e grupo aki, Adrian, asina tambe hendenan ta bin tende bo adorashon, tende e Spiritu Santu, ta komuniká ku Spiritu Santu. Amen. Bo mester bisa nan e nòmber bieu mas, e nòmber nobo. Laga nan bin den bo kara puntra, Bon ta bo ta tal tal hende? E ora bo por bisa nan, pero no sali bisa nan e koi. E koi ta derá. E ta keda derá tambe. Sot un monster e ta. E ta un hende, un hende di mundu. Ney! Awor ku bo ta hende nobo, mi ruman. Gloria na Dios. Por ta bendishoná. Aleluya. Tene duro. Tata, nos ta bini, o Dios, awor ku Ana Maria dilanti bo. Bendishoná, Tata, o Dios, Ana Maria, o Dios, e bendishon, e palabra di Dios ka bira bibu den bo bida. E palabra, o Dios, Tata, o Dios, ku bo boluntat ta kontinuá den su bida. E palabra, o Dios, Tata, ka guia den mente ki, Señor, o Dios, Tata, ku nos konhuntamente, o Dios, den un akuerdo, ta bin lanta, o Dios, elevá Ana Maria su nòmber dilanti bo trono, Señor, o Dios. Bendishoná e ruman ki ta, Señor, o Dios, e kaminda ke ta kana. Bendishoná e ta e transformashon den su bida. Danki, Tata, pa bida di Ana Maria, o Dios, su ser kerí, su kas, su trabou, tur lokual ku tin den su den su bida diariamente awe, 30 di aprel. Tata, bendishoná, o Dios, e 30 di aprel aki ta, Señor, o Dios, Tata, ku tur kos a wòrdu derá. Den su bida, anto den bida di su ser kerí tambe, pa nan bai den e luna di luna di mei yen yen di gloria nobo nobo. Bendishoná bo ta, Ana Maria, o Dios, ku e palabra di Dios ku ser ministrá tormenta den bo bida, algu tin ku sosodé. Nada un por keda meskos, Ana Maria. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, Tata, danki, o Dios, pa e bida di Ana Maria awe. Danki, o Dios, Tata, i huntu ku nos dilanti bo trono pa risibí mas konosementu, mas sabiduria, mas boluntat di abo den su bida, o Dios di gloria. Ta bo ta Dios ku por kambia tur kos. Ta bo ta Dios, o Dios, Alfa i Omega. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, ta bo forma tur kos. Hende no por hasi nada. Alma Marisa, Señor, o Dios, esaki e momento, o Dios, ora tende orashon, ku shelu ta abri, o Dios, ke tin ku papia na Dios pasobra pa bo e kaminda ministrá den su bida. Bendishoná ta, o Dios, e kaminda ku ta puru, e kaminda ku nan ta kanando, formando pa bira puru, pa bai den un bèrdat, o Dios, pa tin un aliansa ku bo. Bo ta bendishoná, Ana Maria di Yahweh. Konhunto ministerio mi ta bendishoná nos tur i konhunto ta huntu ku bo den bo orashonnan, anto sostenendo abo den tur kos. Tata, nos ta bin ku nos ruman Kenneth Mackay den mente aki, o Dios di gloria, bendishoná ta Kenneth Mackay den mente aki. Bendishoná ta kende makai den mente ki Tata, o Dios. Tur honor i gloria ta bai na kende makai den mente, na abo, Señor, o Dios. Kende makai, o Dios, e 30 di aprel aki, o Dios, 2025, djarason, kende makai huntu ku nos, Señor, o Dios. Tata, yama bo danki. Yama bo danki, o Dios, pa henter e luna di aprel, Señor, o Dios, ku bo ta ta huntu kuné. Huntu ku su yunan, su nietunan, den su kas, den su ministerio, unda ku el a bai ministrá ku Pastor Ralston, bo tabata huntu ku nan, Señor, o Dios. Danki pa sabiduria. Danki pa e kaminda ku bo tin p'e, Señor, o Dios. E ta bin yama bo danki pa tur kos. Anto nos ministerio mi ta bendishoná nos tur konhuntamente, Tata ta yama bo danki pa nos ruman Kenneth. Danki pa bo palabra, o Dios, den su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, su kas, su, su trabou, bo boluntat, bo boluntat den su bida. Bendishoná kende makaita den dia djawe, Señor, o Dios. Bo palabra ka bira bibu den su bida, kos nobo ka sosode den su bida, ku ta bo boluntat ta kontinuá den su bida, Tata. Gloria na Dios. Gloria na Dios Tata pa algu nobo. Gloria na Dios Tata, oh Dios, ke anima kaisa, oh Dios, e kaminda ke ta kanta un kaminda bendishoná, un kaminda di tur kos nobo, un kaminda ku bo poder ta ministrá, oh Dios, manifestá, Señor, oh Dios, den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, nos yama bo danki, Tata, e poder ta glorioso, e poder ta grandi, ku no tin nada, nada ku por strob'é. Bendishoná bo ta Kenneth, oh Dios, te dia djawe, oh Dios, te momento aki. Mas sabiduria, mas konosementu, mas kos nobo di Dios, mas kosnan tremendo ku Dios hasi. Aleluya, Kenneth, den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, mi ruman, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, pa e unidat ku nos tin ku Kenneth. Danki, Dios, Kenneth huntu ku nos, Tata, pa kambionan tremendo. Bendishoná Kenneth, pa e palabra ku a bira bibu, kosnan nobo, den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, Señor, aleluya. Kende bo ta kubrí bo dje sanger di Cristo. Kende Dios ke pa bo resa bo Bijbel hopi mas. Studia bo Bijbel, bai den profundo. Resa e buki di Juan, Johannes, kompleto pa bo konosé Kristu, e yu, e Lamchi di Dios, e Yu di Dios ku te mes ta Dios. Resa e buki di Juan, Kenneth, kompleto. Gloria na Dios! Aleluya! Tata, danki, Tata. Danki, o Dios, Tata, den mente ku nos ta bin ku nos ruman Mirelli de Castro. Aleluya! Bendishoná ta Mirelli de Castro, Tata. Danki, o Dios. Mirelli, 30 di aprel. Aleluya! Henter e luna nos ruman Mirelli a perseverá den fe ku nos tur meinta. Tata danki ruman. Ruman ta p'esei mi ta bisa mi rumannan no. E rumannan aki ta henter luna no awoki tantu luna kaba tur meinta. Nan por bula un dia pero tur meinta nan tei. Bendishoná kada un hende ta ku ta forma parti dje grupo aki. Bijbel ta splika e poder ta bin for den un grupo, un akuerdo. Bijbel ta splika ku un akuerdo ta e kurpa ku Hesus ta bin buska. Gloria na Dios! Mirelly de Castro bo ta bendishoná, bo ta un voorbeeld pa hopi ruman. Tata Santu danki o Dios. Danki Tata o Dios e 30 di aprel aki o Dios ku Mirelly de Castro a bini pa nan bo tur honor i gloria no pa su so pero pa su kas, pa su yunan, pa su nietonan, su ser kerinan. Tur ku ta rònt di bo, o Dios di gloria. Bendishoná ta Mary Mirelli de Castro, o Dios, den mainta kitado 30 di aprel 2025 djarason, o Dios di gloria, pa algu nobo di bo. Bendisho, bendishona di bo, o Tata, bo prioridatnan, Tata, den su bida. Danki, Tata, o Dios, ke sa ku ta bo de fuente, ke el a komprendé masha tempu kon importante ta bo kuminsá bo mainta ku Dios, pa Dios por bai bo dilanti i bo ser protehá, pasobra bo ta kana den e sombra di ku ta su sombra. Ku te Altísimo e Todopoderoso bendishoná ta mira el de kasta den mente kita ta oh Dios bo palabra ka bira bibu den su bida algu nobo ka sos den su bida ta danki oh Dios ka ta yama bo danki pa tur kos di nos komo ministerio mi ta bendishoná su rumannan tur den un akuerdo Tata nos ta yama bo danki oh Dios pa bida di Mirelly danki Tata oh Dios pa Mirelly oh Dios Tata su yunan su nietonan su kas Su trabou, oh Dios, su obranan, e plan di dje, e plan, e plan di abo den su bida. Tata, bo Spiritu Santu ke kambia tur kos. Danki, oh Dios, p'e kami, ku tur lokual nan ku bo a hasi, ku bo ta hasiendo i ku lo bo bai hasi den e luna di mei aki. Bendishoná ta Mirelly de Castro, oh Dios, Tata, ke ta pará komo e porta, oh Dios, de dilanti huntu ku nos dilanti bo, Tata, bo palabra bin ministrá den su bida, pa bo palabra bo bira bibu, oh Dios, ku ta e porta, oh Dios, ku evangelio por drenta todo dje ministrá den su famia, famia de Castro kompleto, oh Dios di gloria, laga bo palabra ministrá, yega kaminda man den nun por yega, den e meinta kita sema bo tanki, oh Dios, pa Mirelly, oh Dios, Tata, huntu ku nos dilanti bo trono, Bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono, o Dios, di kambia tur kos, bo trono ku tur dia bo tin kos nobo, manera bo ta bisa den buki di den buki Lamentashonnan kapitulo tres versíkulo bintidos ku bintitres. Ku bo miserikòrdia, ku bo kompashon ta tur meinta di nobo. Danki Tata, oh Dios, pa tur meinta bo tin algo nobo, tur meinta bo tin kos nobo pa nos den nomber di Cristo Jesus, Tata, den meinta ki Tata bo Spiritu Santu den kas di Mirelli, oh Dios, e shelu ta abri, oh Dios, pasobra nos ta den un akuerdo, ministerio mi ta bendiciona ku nos tur, den tur den un akuerdo, oh Dios, Tata, papia na Dios, Mirelli, tur dia di nobo, papia na Dios, kambia nan ku bo ke den bida di bo yu ku bo nietonan, kambia nan ku bo ke den bo situashonnan ku hende mester sa, ku ta bo so sa. Den e nomber di Cristo Jesus, Dios ke tende bo papianan pa e ministra den nan, pa e yega i nan bisa bo, oh Dios, te karga nan tur ta diche, den nomber di Cristo Jesus, Tata, danki, oh Dios, danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa bo gracia, danki pa bo amor, danki pa tur kos ku ta di bo den bida mi rele di dia djawe, pasobra ta bo palabra ta sirbi bo, ta bo palabra ta kambia tur kos den momento aki, oh Dios di gloria, Tata, danki, oh Dios, mi rele ku su kas, ku su nietonan, ku su famia kompleto, E dekasternan tur ku ta kai rònt di dje, Tata, o Dios, ta protehá bo bou di kubrí bou di presioso sanger, pasobra mira el a turna hinta huntu ku nos, e ta pasa so, e ta duna, e ta bin su so, pasa so ku duna bo tur, e ta bin pa henter e famia, Señor, o Dios, pasobra Beibel ta papia, buki Joshua 24, bendishoná ta henter e kas ku ta ku ta kombertí, henter e kas ku ta pará den pará firme den e reino den nòmber di Cristo Hesus, ta yama bo danki Dios. Danki o Dios ku ta abo, ku abo ta kambia tur kos. Hende un por hasi nada i nos a kere den bo pasobra e palabra ta ta abo mes. Manera bo tin ta prinsipio bo ta tin, bo tabata ku Dios, bo mes ta Dios. Nada nada no insisti ku ta di abo. Den nòmber di Cristo Hesus, danki Dios, danki Yehova, danki Yahweh. Ku bo ta huntu ku Mirelio, bo ta huntu ku nos tur, tur mehito nos ta engrandesé bo nòmber pasobra pa bo ta huntu, pa bo bai nos dilanti, pa nos, pa Mirelio, Mirelio ku nos tur por kana den bo sombra, e sombra di Altísimo. Tata ku nos ta protehá bou di e man drechi, man drechi, o Dios, ku bo hala nan man drechi kaminda e salbashon a bin kaminda Yeshua Mashiach ta bin ministrá den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Danki pa n'e momento ki bo ta intersedé, Hesus. E orashon di Mirel n'e Tata, o Dios, pa e e momento apropiá yega, Señor, o Dios, kaminda bo ta ministrá den tur situashon den bida di Mireli. Bendishoná bo i bo kas i bo yunan, bo nietunan, tur lo ta di dia djawe, Mireli. Den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, Tata. Ta bo boluntat, ta boluntat di niente. Ta bo por kambia tur kos, no por kambia nada. Nos ta bin, o Dios, ku lemar, lemar dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa lemar den mente ki, Señor, o Dios. Ku lemar tambe bin huntu ku nos, Simar, o Dios. Lemar a bin huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. E 30 di aprel aki, o Dios, Tata, pa yama bo danki pa e luna di aprel i pa drenta un luna di mei bendishoná. Danki, o Dios, ku el a komprendé, lemar a komprendé, Tata, ku den mainta ki, Tata, o Dios, ta bo boluntat den su bida. Un ta nada di hende ku ta bini abo tur honor i gloria pa su kas, su trabou, su ser kerido, tur ku ta rònt di dje, den nòmber di Cristo Hesus. Nos ku ta ministerio, mi ta ministerio, mi ta bendishoná den un akuerdo, ta yama bo danki. Danki pa bida di Lemar, danki pa bida di su kas, danki pa bida di su ser kerinan, danki pa su, danki o Dios pa e boluntat di abo den su bida awe i e plan di abo ku ta e plan di dje ku ta di abo. Tur kos di abo ku tin ku sostene den bida di Lemar awe. Tata nos a hala Lemar huntu ku nos dilanti bo trono di grasia, bo trono di poder, bo trono di gloria, pa bo boluntat ser kontinuá den bida di Lemar. Nada, nada mas ta dje di abo so. Den nomber di Cristo Jesus, bendiciona bo ta alemada di e llave Dios ta ministrando den bo, mas sabiduria, mas conocemento, mas pa bo sa con importante ta mainta pa bo cuminsa cu Dios, pasobra tur cos ta di Dios, pa e por bay bo dilanti pa bo ta proteha bo di hali di e Todopoderoso. Sigui bo bin cu nos pa bo conoce Dios mas de cerca. Ser humano aki ta tur mente no sei dies luna caba. Den nòmber di Cristo Hesus. Tur mente nos ei dies luna. Anto ruman awor ki nos ta live riba YouTube tambe awor ki tin hende ta wak mi riba YouTube anto ku Facebook live. Tremendo. Gloria na Dios. Haleluya. E poder ta di Dios no di hende. Nos ta trese Doctor Ruman Smith ku Michael Anita. Bendishoná ta Michael Anita den mente ki tata ku Michael Anita Anita tambe bini huntu ku nos tata pa engrandesé bo nomber di bo danki pa tur kos. Danki tata o Dios pa Michael Anita den mente ki tata ku Michael Anita komprondé tata ku tabata doño di tur kos pa na bo tur honor i gloria pa su yunan su nietonan su kas o Dios tata tur kos ku ta spiritual o Dios nos papia spiritual Spiritual, oh Dios, ku ta ku ta den ku ta den su kompania, Señor, oh Dios Tata, oh Dios Tata, pa bo presentá bo mes den tur kos. Pasobra e ta bini abo tur honor i gloria mainta, Señor, oh Dios Tata, pa bo ministrá den su bida. Danki, Tata, ku el a bin yama bo danki pa tur kos. Nos komo ministerio mi ta bendishoná yama bo danki pa bida di Michael Anita. Danki pa bida di su ser kerí en su kas, su trabou, oh Dios, tur lokual ku tin ku sostedí den djawe e plan di dje ku ta di abo awe. Abo lo bai dilanti Dios. I p'esá, oh Dios, ki importante ta pa kuminsá e dia huntu ku nos den un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná tur meinta. Oh Dios di gloria, danki pa bo boluntat. Bo boluntat ka bira bèrdat den bida di Michael Anita. Danki, oh Dios, pa kosnan tur ku ta sosodé den bida di Michael Anita ta di abo awe. Danki pa e komunion íntimo ku Michael Anita lo tin ku abo awe, oh Dios, ku ta kosnan di abo. Kosnan tremendo lo sosodé, oh Dios. Danki ku lo eksperensiá un komunion íntimo ku bo tin, ke lo tin ku ku bo awe, Señor, oh Dios. Bendishoná ta Michael Anita ta, oh Dios, e lastu di aprel aki ke lo bin huntu ku bo, oh Dios, pa sombra luna di mei aki ke drente, oh Dios. Glorioso e kredente, oh Dios, tur tur, oh Dios, den bo presencia. Bendiciona Michael Anita ta, oh Dios, ke palabra di bo ku lo bira bibu, ku algu nobo lo sosode, oh Dios, ku no ta nada di hende, kosnan di abo lo sosode den su bida. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, ministra den su bida, Señor, oh Dios. Ministra mas i mas den bida di Michael Anita, Señor, oh Dios. Pa e palabra di bo por bira bibu den su bida. Mas i mas, Señor, oh Dios, Tata, den su kas, oh Dios, bo Spiritu Santu pone posishoná den su kas den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, Tata, oh Dios. Tata, nos ta bini mente ki, oh Dios, ku Robbie Marks Bendishoná ta Robbie Marks den mente ki tata oh Dios tata ku Robbie Marks tambe. Robbie Marks a bin huntu ku nos tata pa algu nobo sosodé den su bida. Robbie Marks a bin tata oh Dios tata e sa ku e ta sera su aprel bendishoná ku e yama bo danki pa tur kos ku a sosodé den aprel tata pa e pa drenta luna di mei ki tur tur ku ministerio mi ta bendishoná tur meinta. Bendishoná ta Robin Mars ta den mente ki tata ka bin huntu ku nos tata pa engrandesé bo nòmber tata pasobra bo palabra bira bibu den su bida algu nobo tin ku sosodé Señor o Dios ka ta bini abo tur honor i gloria Señor o Dios pasobra Robin Mars sa ku ta bo ta e fuente e sa ku ta bo ta prioridat tur dia e sa o Dios ora bin yama bo tanki pa otro kos bo ta bai studiante guia su dia p'e i su dia lo tin éksito bendishoná ta Robin Mars Robin Mars o Dios den mente ki tata ku algu nobo lo sosodé den su bida. Danki Tata, oh Dios, pa robi mas cemento aki. Tata ta bin yama bo danki pa tur cos y nos ministerio mi ta bendiciona den un acuerdo ta bini yama bo danki Tata pa bida di Robin Marx. Danki oh Dios pa boluntad den su bida. Danki oh Dios cu ta cos tantibo bo ta hizo den su bida. Bendiciona ta Robin Marx den mente aki Tata, oh Dios cu ta hunto cu nos Tata pa danki pa tur cos di abo den su bida Señor Dios e plan di e plan den su bida awe ta di abo Señor Dios y e boluntad di abo cu tin cu continua den su bida di e bida diariamente cu ta awe. Nos hala Robin mas dilanti bo trono huntu ku nos, Señor o Dios, pa risibí mas sabiduria, mas konosementu, mas kos nobo, Señor o Dios. Bendishoná ta Robin Mark, Señor o Dios, ku algu nobo lo sosodé. E boluntat di abo, o Dios, lo kontinuá den bida di Robin Mark, Señor o Dios. Pasobra ta bo palabra ta ser liber. Nos tin un pasión di libertad, pero ta perseveransia den fe den Robin Marx. Lo bo ta algu di algu nobo di Dios sosodé, o Dios, awor ki Robin Marx. Bo por ta huntu ku bo ta den bo kas, den bo trabou, huntu ku bo ta, pero e Spiritu di Dios ke ministrá den bo bida. Pasobra shelu ta abrí, nos ta den un akuerdo, angel ta subi ba i papia na Dios pa Dios tende bo nesesidatnan, ke Dios pone kaminda di ministrá i sostené bo den tur situashon ku ta difísil ku bini den bo bida awe. Pa bo por komprendé ki importante ta pa kuminsá dia ku Dios. Bo ta bendishoná e dia djawe, mi ruman. Robin, bo ta protehá bou di e poderoso halanan ku ta e halanan di Kris, e halanan di Dios. Angelnan lo kampaná rònt di bo. O Dios di gloria, bendishoná nos ta, o Dios, nos ta trese n'e aire de Castro, o Dios, Tata, e 30 di aprel aki dilanti bo, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, bo Spiritu Santu ku guia na de kasa de mente ki Tata, o Dios, Tata, trese, Dios, huntu ku nos pa yama bo danki pa tur kos ku bo hasi den e luna di aprel, Señor, o Dios, i ku bo ta hasiendo awor aki, i ku lo bo bai hasi e luna di mei, Señor, o Dios. Bendishoná ta nere de kas de mente ki Tata, o Dios, ku ta huntu ku nos, Señor, tur dia, Señor, o Dios. Tata, e sa pasobra e sa ku tabata e fuente, e sa ku tabata e bron, e sa ku tabata doño di tur kos, e sa ku tabata prioridat den su bida ku ta ku ku bo hasié porta, o Dios, pa bo ministrá tur di dje, o Dios, den bida di tur su rumannan, su yunan, su nietunan, su kasá, su mama, su kas, su trabou, tur kaminda ke yega, nan ta mira e Cristo den dje, pas i amor, e grasia ku bo trese den su bida. Tata danki o Dios ku nan reka strebe huntu ku nos Tata den momento ki Señor o Dios yama bo danki pa tur kos Tata i nos komo su rumannan Ministerio mi ta bendishoná ta bini un akuerdo yama bo danki o Dios pa bida na aira Danki o Dios pa bida su yunan su nietunan su ser kerinan tur Señor o Dios tur ku ta rònt di dje Danki pa su kas su kasá Señor o Dios su mama su o Dios su su trabou su obranan tur kos ku ta Señor o Dios Bendishoná ta Señor, o Dios, abo, Señor, o Dios, ku ta Dios Todopoderoso, Tata, o Dios, ku ta poderá, ku ta poderá ministrá dor di mi aire, o Dios, den tur den su kas, den su famia kompleto, tur e tur e kasanan ku ta rònt di dje. Bendishoná ta nèr di kas di mente ki Tata ka para pa bo boluntat kontinuá den su bida. Bendishoná ta, o Dios, e palabra, o Dios, ka bira bibu den su bida, Señor, o Dios, Tata. Danki, Tata, o Dios, den momento ki bo Spiritu Santu, o Dios, unda ke ta, o Dios, Tata, shelu ta abri pa bo ministrá den su bida, o Dios, tur lokual ke ta papia, tur orashon ke ta siendo awor ke ta yega dilanti bo manera lo dushi, Señor, o Dios. E palabranan ku bo yega tende, Señor, ku bo ta tendendo awor ke ta ta kaminda bo tin ku ministrá den su bida, Señor, o Dios, den su kas, Señor, o Dios. Situashonnan ku bo tin ku kambia, o Dios, Tata, ku lokualnan ku e sot mi ta huntu ku bo, pa papia nan pasobra ta un relashon íntimo tin ku bo tur mainta, Señor, o Dios. Bendishoná ni área de kas ta ta, o Dios, bo palabra ku ta glorioso, e poder di abo ku ta ministrando diariamente su bida, o Dios, ku Tata, o Dios, ku tambe ta den sombra di Todopoderoso, o Dios, ta di protehá, o Dios, bou di e brasa, o Dios, e brasa trechi kaminda di Yeshua Mashiach, o Dios, ta e salbashon a bin djei nanan, o Dios. Danki Tata, o Dios, ku su yunan tur, su nietunan, su kas ta protehá bou di e poderoso hala, Señor, o Dios. Tata, o Dios, pa viktoria ke tin, Señor, o Dios, ke ta tratando e luna di mei aki, ten viktoria, Señor, o Dios, pasobra e Tata perseverá, ta perseverá den fe i ten un grupo, un akuerdo, Señor, o Dios, ta kos nobo so lo sosodé tur dia. Pasobra Dios ke esei, ku nos tur ta huntu meinta pa e Palabra di dje por bira bibu den nos situashonnan, pa e por ministrá den tur kos ku nos mes no por a por a papia di dje, pa e Palabra di dje por yega kaminda manda e no por yega den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta añadir den mente ki e Palabra di Dios ku ta ministrando den un kaminda manda e no por yega i ta bibu den bo bida, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, mi aire, o Dios, a comprende tur cos, Tata, cu tabata e fuente di su bida tur dia, tur meinta. Bendiciona bo, ta, mi aire, abri bo, abri bo cas, bo ser querido, o Dios, tur esa, esa sabiduria y conocimento cu Dios ta na bo diariamente, sanger di Cristo, cu ta persevera y yega den bo cas, den bida di tur bo ser queridonan. E porta ku bo ta hapi e evangelio drenta dor di bo i ministrá den tur esunnan ku konosé Cristo ainda. Ku tur dia ku tur lenga tin ku tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá kon bon Hesus ta. Danki Tata o Dios awe den haer ku su kas, su kasá, su matrimonio, su bida matrimonial, su mama, su yunan, su nieta tur lo tin un dia tremendo bendishoná o Dios kubrí bo i bo sanger. Tata, nos ta bin ku Nathaniel Tilman dilanti bo trono, o Dios di gloria. Bendishoná ta Nathaniel Tilman den mente ki Tata, o Dios, tur honor i gloria ta bai na bo, Señor, o Dios. Bo palabra ka bira bibu den su bida, Señor, o Dios, Tata, ku Nathaniel a bin e 30 di aprel aki. Mi yama bo danki pa tur kos ku ta di bo, Señor, o Dios. Bendishoná ta Nathaniel Tilman den mente ki Tata ku ta pará, o Dios, pa algu nobo ya bo sosodé den nos bida, o Dios. Tata, kaminda man di e no por yega, bo ta yega nan kambia tur kos den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Bendishoná bo ta Nathaniel Tilman den mente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu den Nathaniel Tilman den su bida, Señor, o Dios. Tata, ke la bina bo tur honor i gloria, bo sa e sa ku ta bo ta e fuente, sa ku ta bo ta e bron. Tata Nathaniel Tilman ta yega yama bo danki pa tur kos i nos komo konhunto Ministerio Mi Ta Bendishoná ta yama bo danki pa bida di Nathaniel. Danki pa su bida Señor o Dios. Danki o Dios pa boluntat di abo den su bida tur kos ku a sosode den bida djawe i ku tin ku sosode dia djawe Señor. Danki o Dios pa e kaminda ke ta kanta un kaminda pa yega mas serka di bo. Bendishoná ta Nathaniel Tilman den dia djawe o Dios Tata ku bo palabra bira bibu den su bida. Ku algu nobo di bo a sosode den su bida den nomber di Cristo Jesus o Dios. Poderoso e ta. Poderoso bo ta, Tata, den nomber di Cristo Nathaniel Liman bo ta bendishoná. Awe Dios ta bai mustra bo kon importante ta pa kuminsá den su presensia tur meinta. E palabra di Dios ku ta birando bibu den bo bida. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, danki, o Dios. Danki pa bida di Nathaniel den dia djawe. Danki, o Dios, pa palabra ku a bira bibu den su bida. Danki, o Dios, tur lokual ku tin ku sosodé den su bida awe ta diabel den e nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, Nathaniel, o Dios, den dia djawe, e palabra Dios ku ta ministrá den bo bida. Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo Dios ta! Bo ta bendishoná nos ruman. Aleluya! Danki, Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios. Poderoso bo ta. Poderoso bo ta, Señor, o Dios, ku tin manera bo. Poderoso bo ta, o Dios, ta bo ta ministrá, anta hende ta ministrá. Lokual ku tin ku sosodé ta den bo boluntat. Aleluya. Danki, Señor, o Dios. Aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios. Bo ta poderoso. Bo ta mi rumannan kòrda share. Kòrda share e programa aki alstublief. Kòrda share parti e programa aki pa bo yega den e kasnan. Pa e orashonnan por yega den e kasnan ku tin hamber, e kasnan ku un kome ainda. E pa e orashonnan por yega den e kasnan kaminda tin desunion. Tata rumannan kòrda share e programa riba Facebook. Share pa yega kaminda manda no por a yega. Pasobra orashon ta orashon ta e yabi. Orashon ta e poder di Dios djariba. Nos ta halero Dios trese riba e planeta pa e por ministra den tur situashon. Aleluya. Gloria na Dios Señor oh Dios. Danki Tata. Danki Tata oh Dios ku ta bo poder. Danki oh Dios ku tabata ministra den e nomber di Cristo Jesus. Bo ta poderoso Dios. Bo ta poderoso Señor oh Dios den nomber di Cristo Jesus. Dios ta poderoso mi rumannan. Nos ta keda shere aleluya. Gloria na Dios Tata bendiciona bo ta mi Señor. Den mente ki Tata nos yama bo danki Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios ku ta bo Señor oh Dios a organisa tur kos Tata. Tata celestial nos ta bini conhuntamente tur meinta. Danki ku bo ta duna nos forsa Señor oh Dios. Ku tur meinta nos por ta huntu. Tur meinta oh Dios mi stema ba Laga mi bebe poko awa mi ta bai ke poko awa mi ruman wardami wardami mi rumannan stema bai mi ta bin aleluya gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya. Tremendo e Dios ku nos sirbi, tremendo nos tur ta bendiciona, nos ta tormenta pasobra e palabra di Dios ta bai nunca ta bin bachi, algo tin ku sosode. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, danki Tata, danki Tata bo boluntad den nos bida tur e mente ki, yes, aleluya. Oh, sí, Señor. Ma bendiciona. Aleluya. Aleluya. La mi stella op aquí, no? Sí, Señor, oh Dios. Tremendo bo traha, Señor, oh, den nomber di Cristo Jesús. Tata, danki, Señor, oh Dios. Bendiciona nos tur ta den mente ki, oh Dios. Tata, danki, Señor. Danki bo palabra, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa den mente ki, Tata, trese guia, trese guia den henter bo creacion. I bo yunan, oh Tata, nos yunan, nos nietonan, Tata, trese guia, Tata, den momento ki, Tata. Mi ta bin, nos ta bin kontra kada un sero, oh Dios, kada un sero ku ta nos dilanti. Kada un seru ku ke trese destrukshon, o Dios, den nos bida, den e nòmber di Kristu Hesus, nan lo bai riba wil den laman, Señor, o Dios. Kada un seru, o Dios, ku ke trese problema den nos finansian, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, nan tambe lo bai den laman, Señor, o Dios. Tata, kada un seru, o Dios, ku ke trese problema den bida di nos yunan, den bida di nos nietunan, tambe lo bai den laman, den nòmber di Kristu Hesus. Tata, bendiciona, oh Dios, ta nos cada un den mente ki Tata, cu ta bin engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria, pasobra e poder ta di abo, e gloria ta di abo, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus. Danki, Señor, oh Dios. Danki pa nos rumannan tur cu ta hunto cu nos den mente ki, Señor, oh Dios. Tata, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, oh Tata, bendiciona ta, oh Dios, Tata, laga nos trece, laga nos trece, laga nos trece nos Corsou dilanti bo trono. Tata, na e momento ki, oh Dios, Tata, konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta bin ku nos trese nos islanan Aruba, nos trese nos islanan Aruba, oh Dios, Kòrsou, Aruba, Boneiru, e islanan Papiamentu, den nòmber di Cristo Jesus, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo a ser disponibel, oh Dios, ku ministerio mi ta bendishoná. Nos tur rumannan den un akuerdo, Señor, oh Dios, ta bin lanta para den mente aki, Tata, i nos ta bin trese dilanti bo, oh Dios, oh Dios Todopoderoso, nos papiamentu idioma dilanti bo trono, ku nos tres islanan, Aruba, Kòrsou, Boneiru, den nòmber di Cristo Jesus, pa bo palabra, oh Dios, por tuma posishon riba e islanan. Pa algu nobo sosode den e nomber di Cristo Jesus. Yama bo danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, bo palabra ku a bira bibu. Danki, o Dios, di Oostpunt pa Westpunt, di tur e tres islanan, Señor, o Dios. Bo Spiritu Santu lo ministra, o Dios, Tata, o, ku tur kos ku sosode, ku lo lanta bo evangelio, lo posishoná riba e islanan. Tata, nos ta lanta kontra kada un maldishon ku a bin riba e islanan, Señor, o Dios. Kada un maldishon di droga, kada un maldishon di alkohòl, kada un maldishon di prostituta, kada un maldishon di di atituranan fuerte, Señor, o Dios, ku ke bin posishoná nan mes riba e islanan den e nòmber di Kristu Hesus. Tin ku bai di kamindanan a bin, o Dios di gloria. Kada un lancha ku ta bin for Colombia òf Venezuela, Of e Panama, na isla de de tres islanan den e nomber di Cristo Jesus tur droga lo sink na laman i tata o tene mi ta o tata la se laman brutu pa nan tin ku bira bek ta ta misericordioso ku tur e tripulantenan Señor o Dios. Niun kontrabando no por yega riba e isla entera ta na nos kosta. Nos tin e boto, e wardakosta di Spiritu Santu ta kore den Karibe, Señor, o Dios, i kondená tur tur e malechornan ei. Kondená tur esunnan ku ta bini ku droga, ku alkohòl di kontrabanda na nos isla. Tata nos na nos aeropuertonan di Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Señor nos Dios, tur haitianonan ku ta bini, e dominikanonan ku ta bini, e kolombianonan ku venezolanonan ku ta bini ku ideanan robes pa buska modo di kontaminá nos islanan den e nòmber di Kristu Hesus, tur tin ku bai nan islanan bèk. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, nos ta bini, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios Tata, laga bo Spiritu Santu manifestá riba e lamannan, oh Dios, tur aeropuertonan, e kapitan di ehérsito ta para einan, manda nan bèk nan lugá. Tur dominikanonan ku tin buska modo di hasi nan bakamunderia riba e isla ei, Tata, manda nan nan pais bèk. Tur e venezolano y tur e colombiano nan manda nan nan pais bek. Saca nan na mal ordu. Hoogste tijd awor pasobra e pueblonan tur a ser corumpi, usa dor di nan. Tur e yunan ka bai perdi pa nan motibu den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Laga bo gloria ta poderoso ministra, o Dios Tata. Nos ta kap tur basha bou, rason bo tin popi, kap tur basha bou. Kap tur e kolombianonan, dominikanonan, haitianonan, tur ka bini ku mal astusia pa bin ruina nos islanan den e nòmber di Cristo Jesus. Awe poder di Dios ta pará den kaminda nan. Tata, nos banderanan, nos banderanan, o Dios di gloria, nos banderanan ta pará, o Dios, den bo presensia, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios. O Tata, ministrá, o Dios, Tata, den bo manda bo kandela, Señor, o Dios, purifiká e islanan. Tur altarnan di haitianonan, e yu Kòrsou, e dominikanonan, e bruhanan. Kibra altar i kima nan kas, Señor, o Dios, saka nan fei dje isla ei, e islanan ei, isla di Boneiru, Kòrsou ku Aruba. Deportá nan tur. E imigrashon di Dios, Spiritu Santu, e imigrashon di Dios, Spiritu Santu, saka nan tur fei dje nan. Nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, ministra, o Dios, posiciona bo mes den e situacion ei caminda locual no cu hende no por haci ei tur estunan cu a bin cu maldicion. Gloria na Dios, Señor, o Dios, tur e placanan sushi cu ta manipula e lugar ei, e lugarnan ei, den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, cambia tur cos, Señor, o Dios. Abo ta Dios ku por kambia tur kos, lokual ku hende no por hasi. O Dios, laga bo kapitan di ehérsito. Tata, manera bo a bisa, bo ta kana ku e machete, tur e takinan, tur e blachinan ku ta produsí fruta, bo ta kap nan, anto tira den kandela. Tata, kana ku bo machete fai oostpunt di Boneiru te westpunt di Aruba, pasa riba tur e islanan. Ku bo hacha, kap tur e takinan ku ta produsi ku ta produsi fruta. Manera bo a bisa, tur e palu, e plachi ku e takinan ku ta produsi fruta, bo tin bo hacha pa bo kap nan tira nan den kandela. Wèl asina, Señor, sali ku bo hacha, bo kap nan, tira nan den kandela den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Trese kambio den tur kos, den e politikonan tur di Aruba, Kòrsou, Boneiru, Señor, o Dios. Nos idioma papiamentu kompleto, tur e politikonan ku ta sintá, Señor, o Dios. Laga bo Spiritu Santu ta na tur e mesanan. Laga bo Spiritu Santu ta den kada reunion, Señor, o Dios. Tata, trese tur trese tur korupto ariba, Señor, o Dios. Laga e koruptonan, e spiritu di kompromis di korupto tur wòrdu derá den e nòmber di Cristo Hesus. Tur sikarionan ku ta kana i riba nan buska hende pa mata su kos trata den nòmber di Kristu Hesus. Saka nan fei dje islanan ei. Bo poder glorioso, Señor, o Dios. Bo poder ministrá i manifestá riba kada un situashon ku nos mes no ta por kontra dje den e nòmber di Kristu Hesus. Sigui, Señor, o Dios. Abo por hasi tur kos. Abo por kambia tur kos. Lokual ku hende no por hasi, bo si por hasi nan den nòmber di Yeshua. Ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá na bo pueblo, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá, o Dios, manera o ta trata pa tur sa, o Dios, ku ta abo den Dios, Alfa i Omega, i lokual nan ku abo por hasi, hende no por hasi, ta abo ta mi hasi nan. Ta abo ta e Dios ku por kambia tur kos den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. En nòmber di Cristo Hesus, kambia tur kos, Señor, o Dios. Kambia tur kos, Señor, o Dios. Aleluya. Danki, Tata. Tata, nos a trese e hospital di Kòrsou dilanti bo trono. Danki, Tata, pa e hospital nobo ku bo duna Kòrsou, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa tur e dòkternan ku ta traha den, tur e verpleegsternan ku ta traha den, Señor, o Dios, tur ta tur ta bou di bo kòntròl. Anto danki, o Dios, ku ta abo ta e dòkter di mas altu den ku ta e Dios. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta ministrando awor aki den kada un kampo riba kada un ku ta mal, kada un hende ku tin un famia den, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, trese pas den nan kurason, Señor, o Dios, Tata. Danki, o Dios, pa e spiritu di sanashon ta bin den hospital, e Señor, o Dios, Tata. E Jehovah Rafa ta ministrando den mainta aki awor, o Dios, den hospital, Señor, o Dios, ku kos tan grandi, milagernan lo tuma lugá awor aki den nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná ta e hospital nobo di Kòrsou, e Señor, o Dios, bo palabra, Tata, ta bo a trae, Señor, bo a trae ku bo ku un boluntat, Señor, o Dios, pa bo gloria, pa bo milagernan por sosodé den den nòmber di Cristo Jesus. Den nomber di Cristo Jesus, Tata, o Dios, bendiciona bo ta, o Dios, bo evangelio. Yo ser ministra, o Dios, tur dia ei den nan, Señor, o Dios. Danki pa tur e evangelistanan, e pastornan ku bo ta lanta na Kòrsou, Señor, o Dios, ku riba nan programanan tin hospital, bo ta prioridat pa nan bai ministra den hospital, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios ku ta abo ta Dios ku ta hasi tur kos, lokualnan ku nos no por hasi abo ta hasi nan den nòmber di Yeshua Mashiach Hospital di Kòrsou ei lo ta bendishoná pasobra ei tin e milagernan ta kuminsá. Tata mi ta bolbe bisa ta danki Señor o Dios p'e apòst evangelistanan ku bo lo lanta Señor o Dios ku riba nan programa riba nan agenda Señor Hospital di Kòrsou ta prioridat i ku nan ta bai hasi orashon e denan o Dios Pa milagernan di abo sosodé pa nan por sa kon grandi bo ta, Dios. Bendishoná, o Dios, ta kada dòkter, kada verpleegster, o Dios, ku ta rekonosé ku ta abo ta Dios, e dòkter i bo ta dòkter, i nan ta sigui bo konsehonan i nan ta permití e Spiritu Santu guia nan, o Dios, pa pa bo pa bo boluntat por kontinuá i den i bo gloria por manifestá den hospital i den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Bendishoná ta, o Dios Tata, o Dios, kada un kaminda, kada un, kada un sirbidó di bo ku ta kana den Rodeweg, kana den Breedestraat, otro banda, Brionplein, kana den Punda, Wilhelmina Park, ku ta baha di seri, seri Bert Algran, ku ta ministrá den Saliña, o Dios, tur kaminda, otro banda, Rodeweg, tur kaminda, o Dios, Manche, tur kaminda, tur stad di Kòrsou, bendishoná ta Señor Fortuna, bendishoná ta Señor Pietermaai, Bendishoná ta Skalo, bendishoná ta Mundu Nobo Sharo, bendishoná ta Brievengat, Buena Vista, Montaña, Santa Rosa, Bo kisa mi tur e statnan, o Dios, bo evangelio lo lanta den nan. Danki, o Dios, pa tur e tur e sirbidornan di bo ku bo ta lantando den e barionan pa kuminsá ministrá den e barionan den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den meinta ki, Señor, o Dios, den sharo, den mundu nobo, bo Spiritu Santu lo por shorá, Señor, o Dios, Tata, ku lo lanta pastornan, o Dios, i ministrá, o Dios, rònt Kòrsou, Señor. Danki pa tur iglesia. Danki, o Dios, pa Señor Peter Mai, Peter Mai, tur kaminda ku raspèt, o Dios, ta bo Spiritu Santu lo ministrá, o Dios. Otra banda ku punda, oh Dios, ta bo gloria, tur e pakusnan lo habri bek, Señor, oh Dios, Tata, pasobra taba limpia tereno, taba saka tur e hindunan ku tuma siga, tur e hindunan ku ta pega sensia den e nomber di Cristo, tur a bai, Señor, oh Dios, pasobra nan a trese maldion, ma awor aki, Señor, oh Dios, tur e logan ta bai habri bek, bo e guia di bo Spiritu Santu i di bon sano, kurason sano i fuente, lo ministra den punda kompleto, oh Dios di gloria. Danki, o Dios, e kambionan tabata trese na un hende, Señor, o Dios. Bendishoná ta, o Dios, kada un hende, Señor, o Dios, Tata, ku bin ku un idea bon, o Dios, ku ke kuminsá negoshi, Señor, o Dios. Danki pa nos isla, Señor, o Dios, ku lo bai den mannan, mannan limpi i purifiká, Señor, o Dios, ku tur hende lo haña trabou bèk, Señor, o Dios. Bendishoná ta nos haf, Señor, o Dios, kada un barku ku drenta, o Dios, tur kontrabanda ku nan tin, nan lo kue nan, o Dios, deportá nan. E barku di frutanan tambe, Señor, nos a trese, Señor, e barku di frutanan ei, tur lokual ku nan ta bin, o Dios, ku ta ku ku ta kontradisí bo palabra, ta Señor, o Dios, tene miserikòrdia ku nan riba laman, pasobra nan por yega mas Kòrsou, pasobra e palabra ku ta ser ministrá. Ta keda un akuerdo, algu lo sosodé, N ta bai por nada. E parti frut na e tur lo ser kondená, kada un ku ta bin ku kos malu pa kontaminá Kòrsou. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo poder ta maravioso, Señor, o Dios, pasobra di Oostpunt te Westpunt di Kòrsou, di Boneiru ku te na Aruba, o Dios, bo Spiritu Santu, e kapitan di ehérsito ku ta abo mes, o Dios, ku ta pasa ku e hacha suanti dos banda ku ta bo palabra, Pasa tur lokual ku no ta di bo bou, tur altar, tur hasidó i brua, tur tur pegamento i sigá, tur momento i sensa, Señor, den nòmber di Cristo Hesus, lo bo pasa na bo pa kibra e maldishon ku tin riba e islanan. Bo poder ta maraviyoso, Señor, o Dios. Bo poder ta grandi, Señor, o Dios. Palabra sa palabra, e palabra bèrdat ta sali di abo. E palabra berdad yega un momento, Señor o Dios, ku tur korupto lo ser derá, Señor o Dios. Tata, danki, o Dios, pa e gobièrnu, gobièrnu ku bo laga sinta, o Dios, e gobièrnu, o Tata, lo ta un gobièrnu purifiká. Tur lokual ku nan ke bini, o Dios, ku ta kontradisí bo palabra, o Dios, lo, Tata, lo ser derá, o Dios. E palabra berdad di abo lo bin riba mesa den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná ta Charo, aleluya! Charo Mundu Nobo, otra banda, tur e stadnan pegá na e kaminda tin hopi turista ta makana, hopi tur e kamindanan kaminda hopi turista kana nos kue di kosta di sùit. Di Barbara Beach bai kuete West Pentecosta di Zuid ta bendishoná tur kontrabanda ku ta bin djainan e barkonan lo sink, pero ta miserikordioso ku e tripulantenan, Señor o Dios. Pasobra e Zuidkust ta birando di turista so tur barko ku ta mara, tur hotel ku ta lanta, o Dios. Bendishoná nan lo ta den e nòmber di Yeshua Mashiach, Señor Dios di gloria, aleluya. Tata Señor, bo danki, o Dios, p'e dia djawe ta un dia tremendo. Bendishoná ta, o Dios, den mente ki ta nos ta bin ku Pastor Alson Rijssenburg bo dilanti, Señor, o Dios. Ta danki, o Dios, pa Alson Rijssenburg den mente ki ta tambe, o Dios, huntu ku nos, Tata, pa na bo tur honor i gloria. Tata bo, Dios, pa ti tata, o Tata, pa ricibi tur cos nobo di abo, Señor, o Dios, pasobra al sonreis o mero sa, o Dios, cu tabata e fuente di berdad, tabata e, tabata e prioridad di su bida, y tabata doño di tur cos, anto e tin cu bini abo tur honor y gloria, no basta so pa su bida, bida di su casá, su ministerio, su bida matrimonial, su yunan cu su niña, tur cos cu ta di bo. Tur dia di nobo, pasobra bo ta skibi den Lamentacion capítulo tres, versículo 22 cu 23, cu e misericordia, bo misericordia cu bo compasion ta tur meinta di nobo. Awe nos yama bo danki, Tata, o Dios, cu al son ta bini cu su mannan al aire, yama bo danki pa tur cos. Anto nos como ministerio mi ta bendiciona tur su ruman den un acuerdo, yama bo Tata danki. Danki, o Dios, p'e pa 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 bida di Alson, danki pa bida di Dayen, danki pa nan bida matrimonial, danki pa ministerio, nan yunan, nan nietunan, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bo palabra cu a bira bibo, o Dios, den su trabou, den su negoshi, o Dios, den su estudio, den tur cos. Tata, tur kaminda ke outoridat den su bida. Danki pa e palabra ku a bira bibu den su bida. Danki pa unda tur kaminda ke ta ministrá, Señor Dios, algu ta sosodé ku tur rodia dobla, tur lenga ta konfesá. Danki pa e palabra ku bo tin tur dia, bo tin un palabra nobo p'e. Danki, o Dios, ke ta risibí tur dia algu di bo. Danki pa e obedensia ke tin, ke ta bin den e presensia, o Dios, dilanti bo trono, pasobra mi sa Tur dia bo tin un kos nobo. Bendishoná ta Alsor Eisenberg den mainta ki ta bo palabra ka bira bibu den su bida. Algu nobo ku tin ku sosodé den su bida. Bendishoná ta, o Dios, e portanan ku bo a sera i esunnan ku bo a habri. Bendishoná ta, o Dios, ke e revelashon ku el haña, o Dios, ke el a kambia den idioma papiamentu, Señor, o Dios, Tata, pa e outoridat, e poder di abo, Señor, o Dios, pasobra nos ta bai p'e pa nos nashon. nos idioma, nos islanan, nos tres islanan. O Dios, pasobra Dios ta lanta nos den ultimo tempu pa para komo saserdotenan, pa para komo atalaya, pa para komo kapitan di ehérsito, pasobra nos no ta permití niun yugo desigual mas bin riba e pueblo, bin riba nos idioma, nos nashon, nos tres islanan. Awor a yega e momento, o Dios, ku bo kapitan di ehérsito ta nabegá rònt dje islanan pa Bo ta òrdu nan, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Pastor Alson, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia bendishoná. Bo tin un dia, o Dios, ku Dios ta gusta mira bo tur meinta. Pasobra Dios sa, o Dios, Tata, esei ta prinsipal. Esei ta anto konhuntamente den un akuerdo tin un poder. Danki, Tata, o Dios, p'e ruman ki, o Dios, e palabra ke ta risibí tur meinta. Danki, o Dios, pa su ministerio, o Dios. Ministerio, o Dios, Talit Shal, Talit Shal Prayer, min, min, Talit Shal Prayer Ministry, o Dios, ta bendishoná. Su matrimonio ta bendishoná. Diane Rijsenburg ta bendishoná komo profeta, komo profeta ku bo ta ministrá tur di dje. E pastor, e pastor a komprondé E potencial di abo den den su bida pastor, den su bida Dios. Anto ke luz ta sende n'e proposito ke por cana den direccion e pasobra en ta so e aliansa ke el a forma den bo den bo presencia Dios di e cu e cu Diane como un matrimonio di un poder. Gloria na Dios Tata bendiciona e ruman ki ta Bo palabra ka bira bibu den su bida. Algu nobo ku ta sosodendo den su bida. Un ta boluntat di hende, ta bo boluntat, Señor, o Dios. Gloria na Dios, bo ta bendishoná nos ruman. Haleluya. Danki, Tata. Danki pa bida Elson ku su kasá ku su yunan tur. Ta bendishoná di sabiduria i konosementu. Tata, nos ta bin ku Randolph Prudencia. Bendishoná ta Randolph Sanchez. Piscadera weg. Gloria na Dios. Tata danki o Dios pa Randolph Prudencia den mente aki. Bendiciona ta Randolph Prudencia den mente ki Tata tambe ka bini hunto cu nos Tata pa engrandece bo nomber Tata. Randolph sa, Señor, o Dios, ku ta Bo ta e fuente di bèrdat, ku ta Bo ta e sorse tur mainta, ku ta Bo ta esun ku ta e ta esun ku ta e pastor di kas ku tin ku bin Tata, pa Bo por ministrá dor di dje den bida di su yunan, su nietunan, o Dios, su kasá, su kas ku su trabou ku su ministerio. Danki, Tata, o Dios, ku Randolph a komprondé, Señor, o Dios, ke ta huntu ku nos dilanti Bo trono, Señor, o Dios, pa Bo ministrá, o Dios, Tata. Randolph a bin yama Bo danki pa tur kos. Haleluya! Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo. Tata ta yama bo danki. Hermano, ku ora bo sa verwelkom Randolph, Randolph Sancho. Mi konosé hopi tempu, ante tambe pará pa Dios, Dios a transform'é kompletu. Piskadero wèg sharo den nòmber di Cristo Jesus. Randolph Sancho awe, Dios tin un, Dios ke tin un komunion Intimo ku bo ta ta danki o Dios pasobra e aprel a kaba. 30 di aprel a kaba, bo tin e las tempunan ku bo a partisipá ku nos, awor nos ta bai pa e Randolph den luna di mei. Gloria pa gloria, bendishoná bo ta Randolph Sanchez den meinta ki tata danki o Dios. Danki tata Randolph Sanchez den meinta ki huntu ku nos tata o Dios yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná ta yama bo danki konhuntamente danki tata pa bida di Randolph. Danki Tata pa bini Randolph su yunan, su nietonan, su kas, su kasá, su bida matrimonial, e ministerio, su trabou, tur kos di abo ku ta rònt di dje awe e dia kompleto. Tata, e sa el a komprondé kaba ku importante ta bo ku e kuminsá dia ku bo pa bo bai su dilanti i pa bo pa bo angelnan kampa na rònt su yunan, pa su yunan ku su kasá, su bida mes tin éksito i prosperidat. Danki na e momento ki nos a la Randolph huntu ku nos. Den bo presensia dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa bo ministrá, o Dios, den bo palabra, pa bo ministrá, o Dios, den poder, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, den mainta ki Randolph Sancho, Randolph Sancho huntu ku nos, Tata, pa mas sabiduria, konosementu, misterio di bo palabra, e e sabiduria di evangelio, Tata, e mainta ki e momentu ke ta, Señor, o Dios, e shelu ta abrí, angel ta subi ba, manera Bijbel ta bisa, pasobra nos tin un akuerdo di un Fuente di bèrdat, Randolph, papia na Dios lokual ku bo ke pa Dios kambia, lokual ku bo ke pa Dios hasi. No lubida, Beibel ta bisa, Dios ta bisa, Bin ku tur bo karganan serka mi, e ta hasi bo liber. Randolph, papia tur kos, tur karga, tur kos na Dios pa Dios tuma nan, pa bo gana den kaminda di prosperidat, pa bo gana den kaminda di éksito, pa bo yunan tin éksito tambe. Den nòmber di Cristo Jesus, awe. Bo ta sera bo bo ta sera bo aprel bendishoná, Randolph. Bo ta sera bo aprel, o Dios glorioso. Ku e ku ku kubrí bo dje sanger di Kristu, anto e angelnan lo guia bo famia kompletu den e luna di mei. Bendishoná bo ta, Randolph. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, nos ta bini ku awor aki ku Raymond Navarro. Tato, danki, o Dios, pa Raymond Navarro den mente aki. Bendishoná ta Randolph Navarro den mente aki, Tata, o Dios, ku Randolph Navarro tambe a disidí, o Dios, Tata, danki. Danki Tata ku Randolph Navarro a bini ku nos den mente ki Tata ku a komprondé Tata kon importante ta pa kuminsá bo dia. Kuminsá e dia ku Dios bo dilanti pa e por guia bo. Bendishoná ta sabiduria i konosementu ku Randolph Navarro a haña Tata ku e por bini huntu ku nos Tata tambe pa gana den un kaminda, un kaminda glorioso, un kaminda kaminda bo poder ta manifestá, un kaminda ku ta abo ta papia den e nòmber di Cristo Hesus Tata e debí na Na bo tur honor i gloria pa kas, su trabou, su ser kerinan tur i ama bo danki anto nos ministerio mi bendishon den un akuerdo poderoso i yen yen outoridat den mente ku nos ta yama bo danki tata o Dios pa bida di Raymond Navarro danki pa su ser kerinan su yunan tata su kas o Dios su trabou o Dios unda ke ta awor aki Señor o Dios ku ta na Kòrsou na Aruba ta na Boneiru o Dios den nomber di Cristo Hesus Bendiciona bo ta Raymond Tavaro den mainta aki pasobra Tata oh Dios Tata Raymond Tavaro a bin cu nos Tata dilanti bo trono Tata ministra den su bida locual nan ke nos a ministra sabiduria y conocemento Tata e poder di abo djariba den nomber di Yeshua Mashiach algo nobo lo sucede e boluntad di abo den su bida awe Tata locual nan cu nos a ministra Trana den su bida ta den e poder di e poder glorioso Tata den nomber di Cristo Jesus e misterio di bo evangelio den su casa hopi na trabou unda ke ta oh Dios bo Spiritu Santo ta ministrando riba su bida Señor algo nobo tin bo tin ku sosode den bida di Nelson Ravada den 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 no Raymond Tavares den nomber di Cristo Jesus Raymond Tavares abo ku bo kas ta kubri bo di sanger di Cristo bendiciona bo ta oh Dios di gloria nos ta bin ku Julius la Cruz Bendishoná bo ta pichin, pichin no mas, Julius La Cruz, Charro Sete, aleluya! Bendishoná bo ta Julius La Cruz, e mente aki, data 30 di aprel aki, bo a mira Julius La Cruz. Por fin m'a mira bo. Mi ta mira bo, pero awor m'a mira bo mes mes. Spiritual m'a mira bo, Julius. Gloria na Dios, Tata, danki pa su bida. Danki, o Dios, pa el a komprendé ki importante ta pa kuminsá bo bo mainta ku Dios, pasobra Dios ta doño di tur kos. Te a bisa laga ta lus mainta ku bo por lanta na bida i sano i salvo. Danki, Tata, sabiduria ku bo dun'é i bo Spiritu Santu a gui'é pa bini den Spiritu, pa bini huntu ku nos den un akuerdo. Bendishoná ta Julius den mainta ki, o Dios, Tata. Bendishoná ta tur su rumannan den Jaro, e famia La Cruz kompletu. Di Jaro, den nòmber di Cristo Hesus, mi yama bo danki, Tata, o Dios, den mainta ki ministerio mi ta bendishoná nos tur den un akuerdo. Ta yama bo danki, Tata, o Dios, pa bida di Julius. Danki, o Dios, pa su kas, su ser kerinan, o Dios, su famia, su rumannan tur, o Dios. Danki, o Dios, e ta e porta, o Dios, e ta e porta pará, o Dios, ku bo evangelio tin ku drenta tur di dje bai ministrá den Allen, den Herbert, den tur e rumannan ei. Robert, den tur den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, bendishoná, bendishoná Julius, ta den mente ki ta bo palabra ku a bira bibu den su bida. Bendishoná e ta nos halento ku nos dilanti bo trono di grasia, Señor, o Dios, kaminda bo ta ministrá, kaminda algu nobo tin ku sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, bo palabra bira bibu, algu nobo a sosodé den nòmber di Cristo Hesus. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa tur kos di abo Ku lo sosodé awe den e bida di Julius da Cruz. Oh Dios, nos ta bin ku Sherman Cecilia. Bendishoná ta Sherman Cecilia, otro mas di Den Helder. Sherman, bo ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus. No, Herugewaard, danki Tata, oh Dios, pa bida di Sherman. Bendishoná ta Sherman den mente ki Cecilia Sharo City. Aleluya! Sherman, bo ta bendishoná, Tata. Danki, oh Dios, mi ta mira bo tambe masha dia. Por fin bo a yega huntu ku nos, Sherman. Pa e boluntat di Dios kontinuá den bo bida, pa algu nobo sosodé den bo bida. Bendishoná ta Sherman Cecilia Meinta ki tata ta bini huntu ku nos tata, pasobra e ke sera su aprel kompletu, anto pa 31 mei. Bendishoná ku nos den den ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo di orashon tur meinta tata. Danki, oh Dios, ku bo tene forsa. Danki, oh Dios, ku tabata bai gui'é. Danki, oh Dios, bo palabra ku ta bira bibu den su bida. Danki, oh Dios, lokual un dia abo ku Hesus ta den bendishoná su hermon ta den mainta kitado, oh Dios, ke ta bin yama bo danki pa tur kos, su yunan, su nietunan, su rumannan tur, su famianan tur na Groningen, na Hoorn ku tur bendishoná bo ta su hermon. Aleluya, nos ta hala bo huntu ku nos, Tata, nos ta hala huntu ku nos den bo trono, bo trono di grasia, Tata, pa bo ministrá huntu kuné, pa bo ministrá, oh Dios di gloria, den su bida, tur e sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios, Señor, oh Dios spiritual, Tata, oh Dios, e transformacion, el a para ketu, el a para ketu, e te, el Tata bendicion'é cu su cas nobo. Ta danki, oh Dios, e cosnan cu bo tene den su bida p'e. Bendicioná ta su yunan cu ta lantando. Bendicioná ta su familianan cu a mira cambio den su bida. Danki, oh Dios, p'e transformacion den su bida cu awor ta e cana den e caminda, oh Dios, di prosperidad, e caminda pa yega mas cerca di bo, e caminda caminda bo boluntad ta continua, oh Dios. Tata, danki pa su yunan. Su nietonan, oh Dios, danki pa e momento aki. Bo Spiritu Santu lo gui'é na un kaminda, un kaminda poderoso. Den nomber di Yeshua Mashiach. Herman, bo ta bendishoná, oh Tata, nos ta bin, oh Dios, den mente aki, Tata, nos ta bin ku maya pas. Bendishoná ta maya pas tambe, oh Dios, 30 di aprel, ku a bini huntu ku nos, Tata, pa risibí mas honor i gloria. Pasobra esei aprel aki e ta ser'é, anto e ta drenta den e medio, oh Dios. Den grupo mi ministerio mi ta bendishoná mi tur mainta ke risibí algu nobo, pasobra mi sa ku ta Dios ta e fuente, e sa ku ta Dios ta Dios di bèrdat, e sa ku ta Dios ku hasi tur kambia tur kos, hende no por kambia nada. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, maya pas, oh Dios di mainta ki tata, oh Dios huntu ku nos pa nan bo tur honor i gloria, no pasa so. Pa su ser kerian su kas, su bida kompleto, oh Dios, bendishoná maya pas ta den mainta ki tata ku ta bini, oh Dios tata, Huntu ku nos, Señor, oh Dios, grita na bo danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná rumannan den un akuerdo. Hopi hendenan ta mirando aki. Kos ta kresiendo birando grandi. Nos drenta un mei bendishoná. Bo sa no mester ta resa manera un manera ami pura, pero resa manera Dios ke pa bo resa. Ami ta Pero mi ta bisa mi rumannan tremendo maya pas huntu ku nos dilanti e trono di Dios. Gloria na Dios Tata na e momento ki ta un momento hopi apart. Maya komprondé ki importante ta pa mi meinta dilanti Dios Tata pa e por risibí konosementu nobo, sabiduria nobo, kosnan apart nobo. Tata ministrá profundidat den bo palabra. Ministra, oh Dios, konosementu, oh Dios, misterio di bo evangelio, na e momento ki, oh Dios, bo Spiritu Santu den kas di Maya Paz, na streba unda ke ta, Tata, ministra sabiduria, Tata, e shelu ta bini Maya, papia na Dios. Papia na Dios. Angel ta subi ba Dios ke tende palabra for bo boka pa por ministra den bo situashon pasobra nos ta den un akuerdo. Sabiduria di Beibel ta bisa ora nan tur ta den un akuerdo einan mi ta, Dios ta einan. Nos ta hopi den un akuerdo mesun ora dies luna kaba. Ki privilegio bo tin pa ta huntu ku nos. Tur meinta nos tei e hendenan ta tur. Bo ta tuma parti, shelu ta abrí. Ku nos den un akuerdo, nos tur tin bon nòmber den nos boka na Dios tresé. Papia na Dios pa Dios ministrá den bo bida woki maya. E boluntat di Dios tin ku kontinuá den bo bida. Pasobra e Palabra di Dios tin un fuente di bèrdat ku no ta bai bin bashí. Algu tin ku sosodé. Awor ku nos ta den último tempunan, Revelashon 22 ta bisa, E ta seka di bini, wak pa e pañanan tur kos ta limpi pa bo por tuma parti di e palu di bida. Den promé hopi kos ta hopi ku nada un pasa, awor ta e momento pa e bèrdat ku ña no ntende tin ku ser papiá. Pa tur hende ta liber. Bendishoná bo ta bo tuma parti ku nos pasobra e palabra di Dios ta bai bin bashí. Algu tin ku sosodé. Gloria na Dios Tata danki o Dios p'e guia spiritual ku bo tin ku un aña pasa we danki o Dios awe o Dios bo traga maya sa ki importante ta pa ta huntu ku nos den un akuerdo danki o Dios sa bo traga maya sa ku ta saka di un fuente di bèrdat danki o Dios bo laga maya sa o Dios ku awe awe ta kana den sombra di Altísimo Todopoderoso Tata o Dios ku ta kubri e ku su kas ku su ta kubri bo dje sanger di bo ta bendishoná maya. Gloria na Dios Tata nos ta bini oh Dios di gloria ku Curti Eugenia bendiciona ta Curti Eugenia mainta ki Tata oh Dios Gloria na Dios Tata bo palabra ka bira bibu bo trabou ku ta continua ku ta nada di hende Tata posiciona bo mes den kada un situacion posiciona bo mes oh Dios aleluya Gloria na Dios Aleluya. Tremendo Dios ta. Guarda mi Curti, mi ta bin. Dame dis double check un cosa ki nan. Aleluya. Danki mi Señor. Bendiciona Dios ta Dios ta todopoderoso mi ruman. Dios ta todopoderoso. Ku ami ta hia yen awor aki, mi ta kere ku mi rumannan tur ku ta huntu ku mi, esunnan ku a bai traha, esunnan ku ta na kas, esunnan ku ta den tur situashon ku nan lo ta. Pero esunnan ku a vòlg mi, o Dios, tambe lo risibí, lo risibí tokenan speshal di Dios. Aleluya, Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku tabata ministrá, no ta nada, nada di nos mes. Ta bo palabra ta nos bibu, Señor, bida, Señor, oh Dios. Ta bo palabra ta nos liber, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesús. Danki, oh Dios, pa keurte Eugenia den mente aki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, keurte Eugenia tambe a para hunto ku nos, el a recibi locual nan nobo. El a mira, Señor, oh Dios, keurte Eugenia mira, oh Dios, e poder ku ta e poder di abo, Señor, oh Dios. Keurte Eugenia comprende, keurte, laga nos yama keurte Eugenia, rumannan, Verwelkome esaki ku otro hende. E tambe ta wak masha dia. E tambe ta wak. Awor ke el a bin huntu ku nos. Nos a yama Dios danki pa Curti. Tata danki o Dios pa Curti o Dios ser guia dor e Spiritu Santu. Danki o Dios awor ku bo a bisa mi pa hasi orashon pa mi hasi orashon p'e Tata bo ta hasi orashon. Bendishona ta Dios ke laga Spiritu Santu guia Señor o Dios Tata. Ke el a bin na e fuente di bèrdat o Dios kaminda e palabra ta bibu. Kaminda algu nobo tin ku sosodé Señor o Dios ku no ta nada nada di hende. Danki Tata, o Dios, pa bo boluntat den su bida den momento aki. Danki, o Dios, Tata, tabata Dios ku ta ministrá ku ta hende ta papia, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku Kurt ku Eugenia bini, o Dios, pa nan bo tur honor i gloria. Yama bo danki pa tur kos, pa bo palabra bo bira bibu den su bida i gui'é di dia djawe. Pa bo bai dilanti ke lo tin éksito i prosperidat. Ta p'esei e ta yama bo danki pa tur kos, i nos ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo yama bo danki pa bida di Curtis. Danki, o Dios, pa Curtis, o Dios, su ser kerí en su kas, trabou. Su e boluntat di abo den su bida, plan di di e dia djawe kompleto ta den bo man, Señor, no den man di niun hende. Bendishoná ta Kurt Clemente ki ta ku algu nobo di bo a sosodé den su bida. Bendishoná ta Kurt Clemente ki ta ku ta kosnan tremendo di abo ta sosodé den su bida. Tata, den momento aki nos ta hal'é huntu ku nos dilanti di bo trono di grasa, Señor, o Dios, pa bo bo ministrá, o Dios. Pa bo por ministrá, o Dios. Den bida di Kurt, Dios djis mas sabiduria i konosementu. Mas boluntat di abo den su bida, Señor o Dios. Profundidat di bo palabra, o Dios, misterio di evangelio, Señor o Dios. Laga e konosé bo mas profundo ku ta posibel, Señor o Dios. Tata, laga pa nada nada di hende, pero abo boluntat kontinuá, Señor o Dios. Den e nòmber di Cristo Yeshua Mashiach, o Dios, bendishoná e ta, Señor o Dios. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor o Dios, Tata. Aleluya. Oh Dios di gloria, bendiciona bo ta Kurt Higiene, oh Dios, awe Dios lo bai guia bo den un caminda tremendo. Haleluya. Danki Tata. Danki oh Dios Kurt Higiene bo ta bendiciona. Awe bo casa y bo ser kerinan tur. Kada un palabra, kada un lenga, kada un kos robes di enemigu no por yega serka bo, pero pasobra bo partisipá den un grupo di un akuerdo, tur dia nos ta huntu. Pensa esei so, ku bo konosé Beibel, bo konosé Palabra di Dios, tur dia huntu tin un poder, anto e poder ta spiritual den bo bida. Bondat lo aserká bo, bendishonnan di Dios, Dios su promesanan lo bin den bo bida pasobra ami ku mi kasá ta un fuente di bèrdat. Nos a paga un preis pa ta kinanan Dios a bota nos. Ta pasan tur mi rumannan. Dios su promesanan, e milager ta na kaminda. Ta fiel i ta purifiká i limpi. Enton kana den santidat. Aleluya! Gloria na Dios, Señor o Dios. No lubida, nos ta riba YouTube tambe. YouTube Live, Facebook Live. Gloria na Dios, Tata taba sorry pa tur kos. Aleluya! Aleluya! Tata, nos ta bin ku tur e ruman hòmbernan dilanti Bo, Señor, o Dios. Bendishoná, Tata Santu, den mainta ki, Tata, o Dios, tur e ruman hòmbernan. O Dios, tur esunnan, o Dios, ku e palabra ta ser ministrá dor di ami den tur e hòmbernan su bida, Tata, o Dios, Tata, bai yama e hòmbernan komo pastor di nan kas. Pastor di nan kas pa nan para pa nan kas so mientras tanto bon para pa bo mes kas bon ta berdad den bo kas bon por ta pastor nun kaminda pero ta sema bo danki o Dios ku bo yama nan ku yamada pa nan Señor o Dios danki o Dios ku bo ta ku bo ta usa nos usa mi o Dios pa mi por papia den bida di kada un hende homber Danki, o Dios Tata, ku e bèrdat los na liber. Danki, o Dios, pa e palabra, o Dios, ku lo bira bibu den kada un dje rumannan, ruman hòmbernan, ku nan bo papia, o Dios divino, ku nan bo papia, o Dios Tata, e palabra ku bo planta den nan, o Dios, ku ta kuadra ku lokual ku ta skibí. Tata, ora Spiritu Santu ta biba den bo, o Dios, mi Spiritu Santu ta ministra dor di mi den nan bida, o Dios, pa nan tur por papia Lokual lokual ku ta kuadra ku e palabra. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata Santu den mainta aki, o Dios, kada un ruman hòmber ku bo yama komo saserdote, komo atalaya, komo pastor, komo apòstel, komo profeta, o Dios, laga bo bèrdat ku ta ser ministrá dor di ami, o Dios, toka nan awe. Toka nan awe, o Dios, kuminsá ministrá na bo mes bida. Kuminsá ministrá komo hende hòmber bo ta, kuminsá ministrá den bo mes bida, bo ta òrdu den bo bida. Anto ora bo bo ta òrdu rònt di bo, bo por ministrá rònt di bo. Pasobra e palabra ta kuminsá promé papia den e tèmpel. Hesus a bini kibra tur kos di e tèmpel, e di ku nan e tèmpel kinan ta kas di mi Tata, kas di orashon. E tèmpel ei den Hesus ta drenta den bo bida, den bo bida Hesus ke drenta, kibra tur kos saka pafó. Pasobra e bo bida e kas di su Tata, su tèmpel di orashon. Anto ei den e ministerio ta kuminsá den e kas di abo por ku ta bo mes bida. Bo mes bida bo ten na òrdu. Anto ora bo por papia ku otro hende ovi bo tambe na òrdu, papia ku otro hende yuda otro. Mientrastanto bo bida mes ta na òrdu, pon pa bo ta bo kas mes tin na òrdu. Komo hende hòmber, palabra di Dios ta ser ministrá dor di ami, ku komprendé ku sa di tur eseinan, anto ami ta buta kenan dor di Dios pa papia den bida di hòmbernan tur. Pastor, bo ta kuminsá ta pastoriá den bo kas promé. Mientrastanto bo kas no ta na òrdu, bo por pastoriá niun iglesia, niun kaminda. Apòstel pió. Amén. Gloria na Dios, Señor. Ministra den cada un situacion, ministra den cada un, cada un palabra pasobra e pastor, e pastor ta abo di bo cas. Bo ta pastorea bo bida, bo pone na ordu, pasobra Hesus a drenta ei den. Hesus ta bin den e tempel, kibra tur cos, e di cu nan, aki ta cas di oracion, cas di mi Tata. Ora Hesus drenta den bo bida, e tin ku kibra tur kos. Bo tin ku permiti kibra tur kos, pasobra bo bida ta e tèmpel di su Tata, un kas di orashon. Anto ora ta asina, anto ora bo ta pastoriá bo kas. Anto ora bo pastoriá bo, ora bo ta asina bo ta pastoriá bo bida. Ora bo por pastoriá bo bida tremendo, anto ora bo ta pastoriá bo kas. E ora ei bo yunan ta tende di bo pasobra nan a kuminsá mira e rèspèt. Nan a kuminsá mira ku lokualnan ku ku bo ta hasi ta tremendo. Nan a mira transformashon den bo bida. Anto ora ei tur lokual ku bo bisa nan, nan rodia tin ku dobla. Anto ora bo pastoreá den bo kas, manera e buki di Joshua ta bisa, e kas kompleto kombertí ta bendishoná. Awel, laga mi spliká bo, ruman. Ora bo por bai pastoreá na un iglesia, ora bo por bai konsel un bida di un matrimonio, ora bo por bai papia ku otro hende over nan bida. Mientras tanto ku bo mes no por buta e tèmpel di Dios ku ta bo bida, anto bo kas na òrdu. Lag'é para un ratu, amen. Lag'é para un ratu, anto kuminsá hasi e kas kaminda Hesus ke drenta ei den. Awe mi ta bisa bo, Revelashon tres binti, e skrituranan, rumannan, ayera mi a mensha tur e skrituranan ku mi ta usa diariamente, mi tin dies luna ta usa e mesun skrituranan. Awe aki dos tres aña, rumannan, bo sa tur tin nan. E orashon aki standaard pa mainta. Revelashon tres binti, baña e oportunidat awe mainta atrobe. Revelashon kapitulo tres versíkulo binti, E ta bati na porta pa lag'é drenta p'e sena eiden. Pasobra ora e drenta eiden, e ta kambia tur kos. Ku ora ku ora el a drenta den e tèmpel, el a kibra tur kos ku no ta di Dios. Permití drenta ei den. Anto e ora mi ta bai atrobe Salmo shen diesnuebe, versíkulo diesun, Lo mi skonde bo palabra den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Ke men di ora el a bati porta drenta ei den, ba skonde ei den. Pasobra bo no ke peka mas. Bo ke ta bendishoná òf no? Bo no ke peka mas. E mes ta bisa, ora el a drenta den e tèmpel, kibra tur kos, ke bende el a bati na e porta, bal e ke drenta ei den. Anto bo a skondé ei den, manera Salmo shen diesnuebe diesun ta bisa, Lo mi skonde bo palabra den mi kurason, pa mi no peka. E palabra ta e mes, Hesus. Gloria na Dios. Anto ora bo ta bai a Santiago, kapítulo un, versíkulo diesdos. Bendishoná, akela di bendishoná bo ta. Kada un prueba ka bini riba bo, e prueba bin, bo ta sabí, el a bati den porta, bo a lag'é drenta, el a kibra tur kos saka pafó, anto bo a skond'é, manera Salmo 119 ta bisa. Anto despues e prueba ta bin, Santiago un diesdos. Bendishoná ta kada un ku para den e momentonan di prueba. E momento di prueba bin, pero bo tin Hesus den bo. Tony Luka, nada un por drenta den. Bendishoná ta kada un ku para den e momento di prueba, lo risibí e korona di bida. Koroná bo ta ora bo lag'é drenta. Bo ta kana ku e korona pasobra bo ta viktorioso. Buki Santiago. Haleluya! Haleluya! Pasobra e alma, ora bo lag'é drenta ei den, e ta protehá e alma di no bai fièrnu. E alma, Satanas ke e alma. Dios ke biba ei den pa protehá su alma, e alma ta di dje. Kòrda ku ora Satanas a yega ku Jòb dilanti Dios, Dios di kuné, bo por hasi tur kos kuné, pero e alma si ta di mi. Pasobra Jòb tabata un hòmber humilde di Dios, humildat ku sabiduria haltu di Dios. Ora bo laga Hesus trete den, ta Dios, Hesus ta Dios. No lubida ke di bisa den buki buki Juan, Johannes, kapítulo un, versíkulo un ku dos ku tres. Na prinsipio ta tin, e tabata ku Dios, e mes tabata Dios. E ta Dios. Ora bo laga Hesus drenta ei den, aki den e ta protehá e alma ku ta di dje. Pasobra e ta laga Satanas tuma esei. Amen. Pa bai fierno ku bo. Anto pa bo mantené e Hesus ei den bo protege alma, bo tin ku kumpli ku e mandamentu ku e statutonan ku ta skibí. Bo tin ku resa bo Beibel. Ku bo ta den orashon ku nos den un akuerdo, perseverá den orashon. Anke bon t'ei, spiritual bo ta ku nos, mañan si bo t'ei, tur redinan ku a yasi nan, bo no ta obligá di keda ku nos henter e oranan ku nos ta resa. Bo no ta obligá di yasi, pero bo tin un taksi di laga mira bo, di laga bo t'ei. Nos ta keda, anke bo no t'ei, nos sa, mi sa, mi ta menta nomber di tur esun ku mi sa ku ta e grupo di Di dies luna nos ta huntu, mi sa ken t'ei, mi sa ken tin t'ei, pero por ta bo bon por a lanta, ta hende nos ta. Bon por ta manera ami ku mi kasá ku ta un yamada esaki ta pa nos bin tur dia, anke nos a resa te madrugá grandi, pero e ora aki klar waker nos ta pasobra ta Dios a stipul'é. Amen. Pa esaki ser ministrá. Un ta nos boluntat. Amen. Masha hopi nomber ta drenta aki. Mi tin masha hopi nomber, pero e nombernan aki tur mi ke mira nan bin mas dia. Anto pa nos por verwel, mi no ta verwelkom tur hende, ruman, nos a kaba kuantu kos a sosodé. Nos no ta verwelkom tur hende dirèkt. E nan mester perseverá riba nan mes un par di dia, no? Ey, mi tin masha hopi nomber ta drenta aki. E nan mester perseverá un par di dia. Anto mi ta verwelkom, bon por drenta aki den pa loko. Bon por drenta den e grupo mister mi mi ta bendishoná. Pa mi bisa tur mi rumannan den spiritu, ban verwelkom esaki, pasobra ma el a wòrdu toegelaten dor di Dios. Anto mi a mira ku el a perseverá hopi ku nos. Anto e ta bin sali riba e pantaya ku rumannan tur ta mir'é. Pero esunnan ku esunnan ku ta drenta pa loko aki, nee. Mi ta laga nan drenta pa loko. Nee. Rumannan sa kuantu ku a pasa kaba tòg? Awèl, nos ta usa sabiduria. Anto otro aña nos ta cambia bay riba YouTube completo. No tin mester paga nada. No tin mester paga nada. YouTube completo. No mester paga nada. Gewoon e ta bira YouTube ke men di e Facebook no ta mira nos mas. Amen. Dios ta tremendo. Pa loko ta bini bo mester ta pasobra nos a exper dies luna wak kuantu ku nos a eksperensiá rumannan awor ke nos ta bai p'e pasobra salbashon a kuminsá tuma lugá milagernan a kuminsá tuma lugá rumannan Dios ta alfa i omega lokual ke kuminsá e ta permití niun drenta den anto ora bo drenta den bo ta perkudiká bo mes bo ta hasi bo mes doló pasobra nos ta keda bin tur dia. Tur dia mente bo ta mira ami, bo ta mira mi kasá pasobra anto bo wak manera ta di Dios e ta. Nos a lag'e nos a lag'e drenta, ora el a drenta el a kibra tur kos tira afó, hasi e lugá aki su tèmpel di orashon. Anto bo kas tambe e ta hasi e tèmpel di su orashon. Pasobra bo ta perseverá tormento ku nos, bo ta bai di gloria pa gloria. Aleluya! Bendishoná, bendishoná bo santurta. Mi tin un biti bendishoná bo santurta. Gloria na Dios. Mi rumannan tur, mañana mente mi ta e seis ora i meinta. Anto mi casa profeta ta bin tambe ta bini, pero mi sa con ki ora profeta ta bini, pasobra profeta ta traha cu Dios. Manera ora Dios revela mi, anto mi sa ke te ta bini, pero mi no bisa bo. E tambe te mañana, mañana nos deja webs, amen. Pero ami Dios mi tambe cu mi seis ora, profeta ta rustig, amen. Gloria na Dios mi rumannan tur. Bendiciona bosan tur ta. Wak ku mi stèm a bai, wak ku mi kara ku mi pasobra esaki ta ta bin ta bin p'e, Dios ta prepará mi ta bin p'e. Asina ki, asina ki mi tabata dia ta tin un hende, tambe mi ta asina ki ora ku tin hopi hende tambe mi ta ketu bai pasobra ta Dios ta ministrá, no ta ami mes. Amen. Bosan tur ta bendishoná. E rumannan nobo, e rumannan ku mi ta mira aki, rumannan, bosan te mañan seis or. Seis or pa nuebe or, esun ku tin ku bai traha, Dios bendishoná nan. Esun ku sa ku ta tuma orashon promé ku nan bai traha, bo ta wèlkòm. Kòrda presentá pasobra mi tak ta di resa pa tur hende. pa trese e formula aki bek den tur kas. Mi ta resa meskos, anto mi ta usa e mesun skrituranan. E skrituranan ku mi ta buta ku bo ta skibi ei, ta nan bo ta tende tur dia, te ora bo memorisá nan. Ora pastor bisa, bijvoorbeeld, Revelashon tres binti, bo mes ta kontest'é. E ta bati n'e porta na ke drenta. Kiko, kiko? Bo mes ta kontest'é, anto einan a ta bira parti di bo bida. Bo relashon íntimo ku Dios ta krese. Un ta pastor, un ta ñueno apòstel pasobra e kos ta abo mes ta kreyé den bo i fe ta bin dor di tende palabra di Dios ku ta bin fe un fuente di bèrdat. Amen. Bo santa bendishoná. Tata Santu danki o Dios. Danki pa bo palabra, danki pa bo boluntat, danki o Dios ku ta bo ministrá fe i sai sorte awoki. Bendishoná ta o Dios kada un palabra, kada un orashon ku ta ser así Señor o Dios ka yega dilanti bo manera un lo dushi. Kada un kas ku ta ta abrí, o Dios, ku tabata den un akuerdo ku nos, Tata, ta bo boluntat ta kontinuá. Kada un yugo nan ta ser kebrá, kada un, Señor, o Señor, o Dios, kada un kaminda ku bo a abrí, kaminda no ta tin kaminda. Kada un, kada un yu ku nietunan, o Dios, ku ser kerínan, Dios, o Tata, ku tin un éksito, prosperidat e dia djawe. Pasobra bo mes ta bisa tur dia bo tin algu nobo pa nos, o Dios di gloria. Bendishoná ta nos idioma Papiamentu, bendishoná ta nos islanan Aruba, Boneiru, Kòrsou, bendishoná, o Dios Tata, ku bo ta ekspandé, ekspandé ministerio aki, ku bo ta stretch nos tent, o Dios, pa nos yega kaminda bo ke, pasobra ora bo stretch nos tent, e teritorio ta marká, pasobra e domein ta bo evangelio. E teritorio ta kaminda nos ta biba, unda ku nos yega, nan tin ku mira e Kristu ku ta biba den nos, pasobra ta bo domein, ta bo evangelio marká, anto nos ta nos ta perseverá den dje pa yega kaminda bo ke pa nos ta. Bendishoná bo santu ta, rumannan. Te mañan ku Dios ke. Aleluya! Un dia bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Sí, Señor. Mm. Aleluya.